Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa fi ayatil ukhra, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabba sunnati faqad ahabbani, wa man ahabbani kana ma'i fil jannah." Wa fil hadisil ukhra, "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlak." Sadaqallahul azim wa sadaqan nabiyyul karim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Para hadirin, jamaah pendengar dakwah yang dimuliakan Allah, ubena banbandum lapisan garisan puja dan pujoe, saban sari tanyoe puwoe keu sidroe Po teu Allahu Rabbul Ghafur, ateueh limpahan rahmat dan nikmat beserta karunia-Nya Allah kepada geutanyoe selaku hamba. Walau terkadang-kadang geutanyoe selaku hamba Allah mengakui ataupun tidak, menyadari ataupun tidak, selalu bermaksiat kepada Allah, selalu melakukan perbuatan yang menjadi murka Allah. Akan tetapi, Allah yang bersifat Rahman, Allah yang bersifat Rahim, selalu oleh Allah membukakan pintu-pintu keampunan bagi hamba yang mau bertaubat kepada Allah. Di antara sekian banyak nikmat yang neujok lé Allah adalah dua nikmat yang dapat membahagiakan dunia dan akhirat, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Allah memberikan nikmat yang berupa taufik dan hidayah, di mana dengan dua nikmat tersebut menjadi sumber kekuatan dan kemauan bak pribadi geutanyoe dalam tapeubuet ibadah kepada Allah. Allah pula memberikan nikmat yang berupa kesehatan yang diiringi dengan nikmat kesempatan. Kapan berharganya kesehatan dan kapan pula berharga nikmat kesempatan? Di kutika sehat nyang na bak tuboh tanyoe ka neubalek lé Allah menjadi sebuah kesakitan. Di kutika itulah berharganya sehat. Pajan meuyum mata nyang peungeuh óh watée ka kabur. Pajan meuyum geupinyueng nyang trang óh watée ka klo. Pajan meuyum teuôt mangat tajak, kieng mangat taduek watée keunong peunyempitan saraf. Meunyoe meunan, yoh mantong titipan nyang Allah titipkan nikmat kesehatan, mari sama-sama tajaga kesehatan tersebut. Kemudian seulaweuet meutangke deungon saleuem. Tameulakée bak Allah agar senantiasa Allah limpahkan, Allah curahkan kepada sang kekasihnya Allah, Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana Rasulullah yang telah menyelamatkan kita umat dari lembah-lembah jahiliyah ke daratan yang Islamiyah. Rasulullah yang telah menyelamatkan kita umat dari ombang-ambingnya ombak kemaksiatan kepada satu tepi pantai yang berubudiyah kepada Allah. Salah ma'as salam kepada al sahabat beliau, kepada tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutakaddimin, ulama mutaakhirin, beserta para ulama yang mantong neukeubah oleh Allah selaku lampu lam kehidupan geutanyoe umat. Tasadari ataupun tidak, Taakui ataupun tidak, tarasa ataupun hana, ié mata nyang ro bak mata tanyoe, seurasa-seurasa ié mata nyan gohlom tho. Allah neupeuleuen saboh lampu nyang cukup beupeungaroh lampu nyan di Aceh. Walau lampu nyan na di Jeunieb, tapi ho bansigom donya. Taakui ataupun tidak, terasa. Dan ban mantong na lôn deungoe sahabat lôn mengatakan, "Gurée, adak mantong na ayah, adak mantong na ayah, adak mantong na ayah." Pajan teubiet kalimat nyan dikala sudah tiada. Uroe nyoe tanyoe ureuëng Aceh peureuséh lagée sidom kumiet boh rambot. Dari putéh ikumiet lé sidom sampai masak boh rambot, tapi nyang nikmati asoe rambot bukan sidom itu, tapi makhluk Allah nyang laén. Nyoe kheueh tanyoe uroe nyoe. Maka Allah neupeuduek ayah bak teumpat nyang mulia. Kita hanya mendoakan, "Ya Allah, kumpulkan kami, ya Allah, bersama ayah kami di syurga-Mu, ya Allah." Amin, ya Rabbal. Kemudian kata-kata takzim kemuliaan, yang mulia para ulama, abi, abiya, abati, walid, walidi, abah, tu, ayah, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, majlis taklim nyang na di gampông tercinta nyoe, dan khusus penghormatan yang mulia terhormat kepada walidi, pucuk pimpinan dayah tanyoe dan ketua Sultan Mubtadin Bireuen, juga penghormatan takzim lôn tuan kepada Imum Syik, Imum Gampông, Teungku Keuchik, Tuha Peuet, Tuha Lapan, tokoh adat, tokoh masyarakat, ketua pemuda, seluruh jajaran perangkat desa, sekdes, kaur, bendahara, unsur kepemudaannya, dan banbandum perangkat-perangkat desa nyang hana mungkin lôn atur satu persatu, dan juga penghormatan kepada banbandum jamaah pendengar yang dimuliakan Allah. Yang terakhir, penghormatan kepada abang operator sound system dan kepada Syekh Fadil nyang ban mantong neumeukasidah. Dakwah malam nyoe lam rangka memperingati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Geutanyoe masyarakat Aceh khususnya, masyarakat yang menunggu datangnya bulan Maulid. Cukup seumangat óh watée kutika ka itamong buleuen Maulud. 2 buleuen, 3 buleuen, 5 buleuen gohlom Maulud, ka tajaga aneuëk binatang, aneuëk manok iték demi keu Maulid Nabi. Artinya dub nan cinta keu Rasulullah. Tapi peureulée taingat bak malam nyoe, khanduri Maulid merupakan bentuk cinta kita kepada Nabi, tapi cinta ke Nabi bukan sekedar khanduri Maulid. Lôn ulang. Maulid merupakan wujud cinta kepada Nabi, tapi cinta Nabi bukan sekedar khanduri Maulid. Kiban cit Teungku, lewat peringatan Maulid kita ambil suri tauladan nyang na bak Rasulillah, tapakai akhlak-akhlak Nabi untuk taba lam kehidupan siuroe-uroe. Lheueh Maulid beuna perubahan lam kehidupan. "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Ka na bak Nabi nyan contoh-contoh kebaikan untuk kita contohkan agar kita implementasikan lam kehidupan siuroe-uroe. Keujeuet ureuëng syik lôn nyang dimuliakan Allah. Pajan Maulud mak droeneueh bunoe uroe nyoe? Ék bunoe nyoe? Ha. Na neumaulud bunoe mak? Maulud karena cinta kena, walau orang lain mengatakan itu tak boleh, tetap kita lawan yang namanya cinta. Sidroe ureuëng inong nyang na di gampông Seumawe, geutham lé mak geujameun kah nyak bék kameukawen ngon idolah nyan. Karena hati bertabur rasa cinta, apapun bisikan orang tua, kita lawan. Demi cinta keu banglah nyan, mak ngon yah talawan. Teuma cinta keu Nabi, Wahabi han ék talawan. Nyang meunan tanyoe tamaulud karena cinta Rasulullah. Kita sama-sama suka, kita sama-sama cinta. Keu soe cinta, mak? Keu soe cinta? Oh, pike keu lôn. Biar orang mau bilang apa, memang maulid itu benar. Yang tidak maulid, biar tinggi-tinggi di padang mahsyar. Ah, nyang hana maulid bah meunan keudeh. Terhadap geutanyoe nyang ka lheueh maulid, apakah maulid kita sudah diterima? Mantong jeuet keu pertanyaan yang begitu besar. Yang pertama, maulid itu mesti berpondasi dengan sebuah keikhlasan. Lôn tanyong bak ureuëng Seumawe nyoe, na neumulod, na ikhlas na? Nyoe keusalahan bacut sagai, ureuëng inong jiôh dah geuduek. Ha, jiôh. Nyoe ukeue lom, meunamu pang teng-teng butoe keunoe aju. Ha, karena antara pendakwah ngon pendengar beuna antrasi. Artinya, oh neukhém, deuh kalon igoe, oh nanggok dah teupeu nanggok. Ha, jadi meunyoe lagée nyoe jiôh nyoe beuhaya that pendakwah lagée peutinju tan lawan di panggong. Bak ureuëng agam hana peue tapanggok lagée tapanggok bak tembok. Yang pertama, maulid beu-ikhlas. Na ikhlas na, mak? Meunyoe ikhlas lôn tanyong, soe lôn neusie manok potong ngon manok gampông? Manok gampông. Hai kon hanjeuet sie manok potong, nyang na péng sit manok potong. Leubeh-leubeh lom bék neusie lé manok mirah. Nyan manok mirah mak mi hana paih-paih ureuëng tagun, ngon silop swallow mangat kab silop swallow. Teupeuteubiet u meulasah asoe mangat-mangat, asoe fa, asoe radak nyang mangat-mangat boh u meulasah. Lôn mak, lôn keliling Aceh tiap tahun, meunyoe u timu ka abéh cut teumasuk na Pangkalan Susu, alèh nyang u barat trok Subulussalam, lôn kalon kon lôn peubandeng-bandeng. Lôn kalon khauri maulud nyang ulak-ulak asoe nyang keu pantai selatan. Mulai phon Aceh Barat, Blang Pidie, Nagan. Nyan awaknyan manok potong ka ikoh 16, iplah dua sagai. Lheueh iplah dua, ipanggang, ipeuduek lam tabeusi. Lôn tanyong ilôn bak gurée lôn i Nagan. Kiban maulud inoe gurée, boh iték masén hai Teungku Syukurullah, 100 boh saboh idang. 100 boh saboh idang. Itanyoe 100 boh ban saboh Seumawe. Manok 20 boh peurubah lam idang. Manok gampông nyang yum 150, koh-koh lapan. Manok potong koh dua, lôn tanyong ilôn, saboh idang nyan padum droe ureuëng duek, lapan droe ureuëng duek. Ma meunyoe lapan droe ka payah ba grek po bu. Ya, tapi hana masalah, walaupun dit nyang penting ikhlas. Tapi bék beuteun-beuteun ide nyan tok, man pakon man nak dit nyang penting ikhlas. Adoe beuteun-beuteun dit nyan meulasah hai tem le. Adoe preh-preh ikhlas. Peue man seudeukah 100 ribée, nyang penting 1 ribée ikhlas. Bak preh-preh ikhlas, meulasah tan le-le. Ah, kai lé. Nyang pertama nyang keudua bak maulid bék na ata hareuem. Bék neumaulid hasil curian. Bék droeneuh neupeusieng manok, neupeusieng iték ngon hék. Rupanya iték ngon manok ata geupeusoh lé lakoe lam geurupoh gampông blah déh. Hanya keumalon. Alèh nyan bék na lom ata hareuem bak maulid, bék neumaulid ngon péng leupie. Neuturi mak péng leupie. Kon péng lam kalokai. Péng S2 sabu-sabu. Yah, sinyak tanyoe na lewat buklam beuh. Na lewat buklam, na lé sikilo seungoh. Ha, nyan nyoe sikilo seungoh lewat, insya Allah kon sidroe geumulod, gampông-gampông geumulod gobnyan. Hati-hati. Nyoe tokoh-tokoh masyarakat beuleuheun that. Apabila ada toke-toke sabe yang real tugasnya cuma itu, ijok leumo keu mulod, ijok kaméng keu mulod, bék neutueng. Karena nyan leumo leupie, kaméng leupie, tem tagun hai tem masak. Kemudian teuh lom nyang hareuem berkembang lam gampông, termasuk péng riba. Teuh riba teungku, péng simpan pinjam nyang ka berkembang lam gampông. Rentenir, bank lilin, simpan pinjam nyan berunsur riba. Tanyoe tamalot pengen syafaat Rasulullah. Tapi dengan kita bermain dengan riba, bukan syafaat Nabi yang kita dapatkan, melainkan laknat Rasul yang kita dapatkan. Lam kitab Tahrir jilid kedua ada satu matan hadis bab riba. La'ana Rasulullah akalar riba wa muwakilah wa syahidah wa kitabah. Geulaknat lé Rasul ureuëng pajoh riba, muwakilnya riba, wa kitabah tukang tuléh-tuléh, wa syahidah saksi. Hai bi péng nyan teukeudi hana saksi dua lhée droe. Hai teubiet péng nyan meuhat teken, hana tukang keutik, tukang keutik, tukang teken, saksi saban keunong laknat bak Rasul. Keujeuet mak meutuwah lôn mohon bak droeneuh. Lôn yakin na itamong. Rata gampông itamong awaknyan mak uroe nyoe. Nyang ngon Honda Revo nyan na. Revo itam. Na BL keut tan BL likot. I Seumawe nyoe na itamong peue hana? Hana ka na peue hana? Hana. Na, meutuwah bahagia. Nyoe malam nyoe ho ka tokoh-tokoh Seumawe ka hana neupeubuet lé nyoe lheueh dakwah nyoe. Ci coba bank keliling rentenir bèk tamong keunoe, peugöt saboh komitmen, kami tokoh Sumawé, masyarakat Sumawé menolak keras bank keliling, rentenir dan sebagainya. Peugöt spanduk bu raya, bèk tamong, sigoe tamong peuingat, dua goe tamong peuingat, lhèe goe tamong hantam. Peugöt zikir ata lôn kiek meudoa uroe-uroe malam, klik rot ie mata. Hana göt rot, cok ie babah jilét. Allahumma dfa' annal bala'a, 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 bala'a. Lam gampông riba, riba, riba lam gampông. Ulok-ulok manusia trok keunan. Meuri seungab le geucok péng nyan. Teupimpin zikir lé ureueng nyoe meukuboh-kuboh ie babah geuh. Sa'altuka ya Ghaffar, afwan wa taubatan. Syekh geutanyoe ka geuklik jamaah, klik teumpo-teumpo mata lah. Sa'altuka ya Ghaffar. Ureueng sa'altu nyan geuwoe bak acara nyan geutôb péng kredit nyan lom. Senin Hamèh tamong lampôh na ulok-ulok ureueng beureutoh ulok. Nyang malam nyoe sigoe darah na bulut-bulut han bulut keutan. Ya, mak meutuwah, lôn kuteupeue meuri seungab nyoe, nyan ka teupèh keunan bugok sangat meuri nyoe. Ikheun lé ureueng bak lôn, lôn kheun hai wa keupeue neucok péng nyan. Hai teungku, hana lôn cok péng nyan, han lôn tupat nyang laén cukôp peudeh ka udép lôn. Nyoe lagèe nyan jawaban cupo. Oi, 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 cupo, cupo. Nyoe lagèe nyan jawaban. Péng nyan itamong keunoe u Aceh, lheueh tsunami mulailah iteubiet péng bermacam-macam péng. Yoh gohlom tsunami sapeue péng taitamong u Aceh. Ureueng udép lam konflik, ekonomi sempit, mata pencarian hana bebas. Lakoe tanyoe geujak u blang, han jeuet geucuma tok lam blang. Teungoh geucuma tok aneuk beudé, tuap lé po aneuk beudé. Anco tanoh kon bak geucuma tok, bak geucrup-crup bak aneuk beudé. Nyang meukat-meukat ka payah tôb keudè, ka razia, ka sweeping, hana bebas geumita reuzeuki. Tapi ureueng Aceh hana maté deuk. Pakon uroe nyoe watèe lapangan keureuja ka teuhah, lapangan mita reuzeuki ka bebas, pakon neumeugantung bak ata riba nyan? Teujawab sudah bak malam nyoe. Putra, pakon ureueng geuteupeue nyan riba keunan geukarat, geuteupeue nyan hareuem keunan geukarat, geuteupeue sogok menyogok itu tak boleh, kenapa keunan geukarat? Jawabannya hadis Rasulullah. Tafakkuru fid dunya hijabun anil akhirah. Memikirkan dunia tutup pandangan mata ke akhirat. Dikala lam ulèe nyang peunteng beuna asoe rumoh, lam ulèe peunteng beuna Honda, lam ulèe peunteng beuna moto, lam ulèe peunteng beuna rumoh, nyang peunteng lôn na beulanja, nyang peunteng lôn na pangkat jabatan, menghalalkan segala cara demi tujuan tercapai. Pakon? Karena até gobnyan ka bulat lid dunia, maka hana lé teubayang ada bangkit di akhirat, hana teubayang lé ada persoalan di akhirat, hana deuh lé. Pakon? Karena pandangan untuk dunia. Wa tafkiru fil akhirah yurisul hikmah wa yuhyil qalba. Di saat taseumike keu akhirat, geudatangkan hikmah lé Allah, geupeuudép até nyang ka maté. Ya Allah, lôn akan maté, ya Allah. Akan na persoalan uroe akhirat teungoh. An malihi min aina iktasabahu. Nyan harta pane ka usaha. Wa ma anfaqahu, lheueh na harta ho ka ba. Nyang keujeuet mak lôn ureueng syik lôn malam nyoe lôn peuingat. Cukôp hék taudép lam konflik, hék that-that nangku. Hana bebas ureueng meuudép, tapi hana phét geu udép. Nyan peulom tinggai Jeunieb nyoe, si aneuk beudé rot thong di po. Jeunieb beulimbang teuntèe-teuntèe, tuap lé bak jalan. Deungon teubang Honda nyambong M16 beudua. Ibalah lé awak agam di kawasan Jago Tongkong, nga AK-47. Ibalah lé aneuk muda Seumawe, tisiau. Pakon meunan su, beudé ié pane meusu. Nyan dub nan udép lam konflik, tapi hana phét ureueng. Maka mak malam nyoe saboh peusan lôn, bèk neukarat hawa nafsu teujeureumus dalam dong. Peuturot hawa nafsu, teungku han habéh, habéh peureuséh lagèe tang meubileueng angka. Sa, dua, lhèe, peuet, limong, nam, sampoe sireutông, han putông, putông teungku an kiamat donya. Yoh masa jeuet keu kuli, adak dibi jeuet keu mandong. Lheueh nyan hai Teungku, hawa laén lom. Yoh masa goh na gaji, adak dibi beujeuet keu guru. Lheueh nyan hai Teungku, hawa laén lom, peuturot hawa nafsu. Sép han sép. Kana HP Oppo, hawa Vivo. Nyang dara-dara kana bak jaroe iPhone 11, iPhone 12, iPhone 13, tak elok kana enggak ada Pro ujong. Beu 13 Pro. Kana rumoh teungoh permanen, rombak peugöt permanen. Ka lheueh rumoh lagak hana paih cèt, cèt beucot thon, lheueh tacèt rumoh ka hana asoe rumoh, ka jak bloe sofa, han sép-sép. Meunyoe talét nafsu inan keuh teujerumus lam bingkai desya. Seumoga gampông Seumawe dan tokoh-tokoh Seumawe nyang na pangkat jabatan, keuchik, tuha peuet, tuha lapan, ci peugöt seupakat sigoe, bank keliling, rentenir, bèk tamong lé lam gampông. Cara pike sama-sama. Lagèe tapike cara tapuwoe dana lam gampông. Lagèe tapike cara nyoe péng kana ho taolah, nyoe péng kana jurông toh tapeugöt, nyoe péng kana pageue toh tapeugöt. Meunyoe keunan na cara teumike, pakon keu agama hana cara pike? Kiban tokoh. Peue seungab? Nyoe ilôn lagèe-lagèe crah beukah, lakèe meu'ah deuh sigoe dewoe lakèe meu'ah deuh. Lôn na reman bacut, lôn na bacut, lôn na Pak Nasrul na bacut lôn. Lôn reman bacut, lôn na reman. Nyoe mak, lôn mak ureueng meureudu, matahu su meutaga. Ha, jadi peugah haba lagèe crah beukah kon jeuet umi kan? Peue han jeuet manyang hék na gob. Na meuri beungèh na mak. Ha, bit batat ureueng gampông nyoe tadi. Dakwah malam nyoe woe lam maksud. Meunyoe meunan, nyang peurtama beuikhlas, nyang keudua bèk na ata hareuem, nyang keulhèe bak khanduri maulid bèk na peurbuatan nyang haram. Toh buet hareuem nyang meurajalela bak khanduri maulid meuninggalkan keuwajiban. Ban beungoh cukôp seumangat. Peungumuman. Uroe nyoe teubiet mandum tanyoe meulasah maulid tapreh jamé. Oh, ma garang-garang that. Pak Geuchik deungon bajèe keuchiknya, tuha peuet ngon bajèe tuha peuetnya, peurangkat-peurangkat bajèe peurangkat, nyang aneuk muda bajèe seuragam droe, preh jamé. Nyang beuet bu, beuet bu, nyang bagi ié, bagi ié, nyang bagi keureutah, bagi keureutah, nyang rhah pingan, rhah pingan, nyang sampôh broh, sampôh broh, nyang peugöt peuntas, peugöt peuntas. Tapi sayang, seuleubèh sayang. Beugitu itamong watèe seumayang, saboh-saboh gadôh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ha, mulailah. Nyang sakét pruet, ka mulai sakét pruet. Pak Geuchik, sakét pruet, Pak Geuchik, nunggu kita kali, tak ada, insya Allah. Ikah pakon lôn luweue kutoe, Pak Geuchik. Ikah kiban, hana paih sagai nyang meuruoh dan untuk sigoe takira. Peue kira utang? Nyan, tapi alhamdulillah, di gampông nyoe hana. Nyang lôn peugah nyoe keu inoe, pat laén. Lôn yakin meunyoe inoe, insya Allah jamaah limong boh watèe meulasah peunoh saf. Maksud lôn saf peunoh ureueng soh. Ho ka aduen lôn, syedara lôn, jangan remehkan solat. Perbaiki solatmu, Allah akan memperbaiki hidupmu. Lôn ulang, perbaiki solatmu, Allah akan memperbaiki hidupmu. Dubna dekat tanyoe ngon Allah, dubnan Allah dekat deungon geutanyoe. Kita sejengkal dekat dengan Allah, Allah sehasta dekat dengan kita. Kita berjalan menuju Allah, Allah lari menghadap kita. Maka jangan sepelekan solat. Neuk, mak, rukon seumayang padum boh, mak? Lhèe. Peurtama, oh, pakai wujud. Seumayang leuhô peuet rakaat, seumayang asa peuet tamah peuet, Allah buka syurga lapan. Seumayang maghrib, seumayang isya, lhèe tamah peuet, Allah tôb nuraka tujoh. Seumayang suboh rakaat peurtama Allah peuampon desya malam, rakaat keudua Allah peuampon desya uroe. Makhluk paleng sempurna neupeujeuet lé Allah geutanyoe manusia. Soe peugah? Allah nyang peugah. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sungguh telah Kami jadikan insan, manusia, fi ahsani taqwim, pada sineugét-neugét keujadian. Rot diri keujadian leubeh keu manusia, rot peunilaian goh teuntée. Manusia punya akal, punya nafsu, binatang punya nafsu tanpa akal. Rot keujadian gét tanyoe, rot nilai goh teuntée gét. Umi, manusia na akai peue hana? Na. Manusia na nafsu peue hana? Hana. Na. Binatang na akai peue hana? Hana. Na nafsu peue hana? Na. Mak, binatang hana akai, tapi watée tapareksa lagée-lagée hi na akai. Teungoh beungoh mak cok breueh dua neuk, mak cruk likot moh, mak hôi manok. Bék ilée gampông Sumawe cara hôi manok kiban. Oh, saban ngon Meureudu sit berarti. Kadang inoe na laén kadang kan. Cok breueh cruk likot moh, ci hôi manok. Krrr. Ijak manok. Na akai? Soe kheun na? Manok hana akai tahôi ie. Tacok ôn keureundong tahôi kaméng, embek, ijak kaméng. Padahai bék takheun tapi ijak. Tajak u lampôh keudeh u gunong, na tapula bak ubi, na makhluk Tuhan tukang kuh-kuh boh ubi, soe nan nyan? Mister Bai alias bui. Tapeudong honda bak lampôh, tacok boh lupieng, tacruk ucong bui, tahok-hok bui, idong peue iplueng. Bui hana akai tapi crok iplueng, manok kaméng hana akai tahôi ijak. Manusia na akai? Na akai? Hayya 'alas shalah. Mari kita salat. Nyang geuhôi kaméng peue ureueng? Berapa persen yang bangkit untuk salat? Cit kalon bék sulet lôn sepanjang jalan. Kita mengaku beriman kepada Allah, kita mengaku beriman kepada Rasulullah, kita ber-KTP Islam, tapi tak pernah memuliakan azan. Maghrib bak keudè lagèe biasa. Kafe-kafe, rek-rek matikan lampu, ureueng lam keudè lagèe biasa. Hayya 'alas shalah, mari kita salat. Nyang gureng bu, gureng bu, nyang gureng mi, gureng mi, nyang tet martabak, tet martabak, nyang ngon putu bambu, putu bambu, nyang troh keundaki, troh keundaki. Ho utak ureueng bansa Aceh ka. Cina i Bireuen, Cina i Peunayong, poh 6 itôb keudè, dihormati orang Islam. Tapi kenapa orang Islam itu sendiri olok-olok terhadap Islam itu sendiri? Watèe geubi bala, ya ka mulai, "Ya Allah, apa salah kami, ya Allah? Kenapa kami, ya Allah?" Ujong-ujong culok musik ka lagu Rafli. Ah, watèe geuyue ibadah han tatém ibadah. Memang Teungku kan survei membuktikan, meunyoe bak seumayang siribèe alasan. Beutôi bukon? Ureueng agam alasan sibuk. Ureueng inong alasan lôn meuhalangan. Alasan sibuk sabé. Alasan sibuk diglé, bibé raya tan malèe, ka jeuet keu yah tan seumbahyang, bibé raya tan malèe, ka jeuet keu yah tan seumbahyang. Paki abu. Ha, ureueng agam. Ureueng inong, alasan dilôn meuhé, alasan dilôn meulahé, bibé raya tan malèe, ka jeuet keu mak tan seumbahyang, bibé raya tan malèe, ka jeuet keu mak tan seumbahyang. Ka lalè, ka lalè. Hana lé rasa malèe. Lom. Lom. Mbak lagu poek lom. Alasan bah siat teungoh-teungoh lalè lam poh reuteuek. Alasan bah siat teungoh lalè lam poh reuteuek. Preh jabatan beuôk teuk dang-dang diwoe aneuk. Preh jabatan beuôk teuk dang-dang diwoe aneuk. Pyar ki kashti mein hai. Nyang jeuet kuleh, oh nan toh jeuet ku. Mak, ayah lôn nyang bahagia, ho ka penduduk Sumawe yang sudah Allah berikan akal begitu sempurna, gunakan akalmu pada tempat yang kebaikan. Meunyoe meunan, tanyoe mulai malam nyoe bèk lé peugah gob peuhanco agama. Sibuk mengatakan kafir menghancurkan Islam, sibuk mengatakan PKI bangkit untuk menghancurkan Islam. Kenapa kita tidak sadar bahwa hari ini yang menghancurkan Islam itulah kita sendiri? As-salatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin. Salat tiang agama. Nyang seumayang peudong agama, nyang hana seumayang nyoe keuh tukang peureuloh agama. agama. Nyang ka jeuet mak yah hana seumbahyang tukang peureuleuh agama. Tanyoe peugah gobnyoe kafir, Islam dihancurkan lé kafir, hana sadar teuh ureuëng peureuleuh agama tatagun bu lé tanyoe keu jih. Ureuëng peureuleuh agama tapeukawen lé tanyoe. Ureuëng peureuleuh agama tajok pantai éh tanyoe. Ureuëng peureuleuh agama taéh sajan teulom. Tho, peureuté tinggai seumayang. Tapi alhamdulillah, di gampông nyoe kon hana nyang hana tinggai. Na tinggai. Hati-hati, mak. Tapi mak, peusan lôn malam nyoe, walaupun lakoe neuh mak hana geuseumbahyang, teutap wajéb taat keu, karena syeuruga ureuëng inong na bak lakoe walau lakoe hana seumbah. Ék neupatéh? Ilôn na majlis lôn tadi di gampông. Watée lôn peugah syeuruga kita, Bu, ada pada suami kita, Bu, geubantah surah lôn. Teungku, nyoe kon kulawan. Pisah hana patéh lôn. Pakon meunan neupeugah? Neupeugah lé droen syeuruga bak lakoe keu nyoe, Teungku, nyoe. Man lakoe hi nuraka, mungken geujok syeuruga keu tanyoe. Ya, lôn peugah ilôn, soe brat meunuraka lakoe droeneuh ngon lakoe Asiah. Asiah soe lakoe? Fir'aun, tapi Asiah tetap mencari ridha bangunnya hingga beliau menjadi bidadari syurga. Teuma lakoe tanyoe seumawe kon-kon Fir'aun? Ah, rab-rab. Ai Teungku, na lôn deungoe surah Teungku, bahwa lakoe han seumayang lagée taéh ngon mui. Nyan lagée surah almarhum ayah aju, adak bui-bui lakoe teuh. Pajan lom taneuk um-um bui nyan, um aju hana peue-peue. Saleh pih hana payah samak. Kon bui lagée. Mak ureuëng syik lôn jamaah yang dimuliakan Allah. Bék beu-o seumayang nan deungoe umi. Nan deungoe puhala. Insya Allah apabila salat mudah baik, Allah akan memperbaiki kehidupan kita. Wah, bak saat lôn bunoe. Putra, bahwa maulid beuikhlas, nyang keudua bak maulid bék na ata hareuem, nyang keulhée maulid bék na perbuatan haram. Kemudian kembali kepada tema tanyoe. Lahir Muhammad rahmatan lil alamin menjadi contoh lam kehidupan bagi geutanyoe untuk taimplementasikan lam kehidupan siuroe-uroe. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Lahir Muhammad rahmat bansigom alam. Lat batat, kayée batée merasakan nikmat hadir Nabi Muhammad. Eungkot laôt seunang, cicém lam awan geumbira, binatang lam gunong bersukaria, berkat lahirnya Muhammad, binatang pun terselamatkan. Nyang keujeuet lé lahé Nabi, hanjeuet lé zalimi binatang. Jangankan manusia, binatang tak boleh kita zalimi. Pada suatu ketika, sahabat geupuwoe eungkot meunan contoh. Geujok eungkot bak peurumoh, entah putra lalée peurumoh sahabat eungkot ipajoh lé miong. Beungéh peurumoh sahabat nyan keu miong, geukurong miong seulama 3 uroe 3 malam hana makan-makan minum. Uroe keupeuet miong maté. Neubeudôh sahabat neulapor bak Rasul, "Ya Rasul, peurumoh lôn geukurong miong maté 3 uroe 3 malam hana makan minum." Geukheun lé Nabi, "Peurumoh gata asoe nuraka." "Ya Rasul, peurumoh lôn na diibadat, na itaát keu lôn, walau diibadat, walau itaát keu gata, karena menzalimi binatang menjadi penghuni neraka." Lôn nak deungoe bak ureueng inong seuneubok seumawe nyoe. Mak seulama neumeuudeb, padum goe na ipeugö piampôh cong miong? Hana. Hana. Ah, kadang pih hana, tidak kupatis. Mak, miong na akai peue hana? Hana. Hai Teungku, kok sakét até ku. Ulée surée kuplueng lé miong. Kupeugah bak ayah sinyak, "Hai ayah, hai, neujak u pasai beutrok u Jeunieb, neumita ulée surée, keuneuk peugöt kuah asam keueng beumeukeutam mangat." Kok brat hawa ngidem. Beudôh ayah sinyak mita nyan ancam lom. Nyan neueu neuh, meunyoe ulée surée hana puwoe, ulée-ulée droen bèk toe keunoe lé. Cinta geutat-that keu ulée surée. Paih geupuwoe ulée surée lakoe, teungoh geubeusi-beusi eungkot meuklik di sinyak. Geukubah eungkot bak pintoe ngon sikin inan, geujak ayôn sinyak. Alhamdulillah sinyak makmu. Peuet boh ayôn ban peuet boh sabe-sabe lam ayôn. Gayôn nyoe iklik jih, gayôn jih iklik jih. Paih geujak u likot, eungkot kon gobnyan peusieng, mie nyang peusieng. Nyang na gob nyang poh, puap, sigoe, tap keunong pha, patah miong, anda berdosa. Hai Teungku, kai pajoh, kiban hai pajoh, eungkot eumpeuen na miong hana galak keu eungkot. Meunyoe na miong seumawe hana galak keu eungkot, payah peuubat nyan miong keunong covid uroe nyan. Ha, mak meutuwah, beukak watée saat eungkot eumpeuen miong, miong na akai. Miong hana Tanyoe po eungkôt na akai. Tanyoe po eungkôt na akai, peubeuéh droe keubiong hana akai. Lôn tanyong, soe brat hana akai nyang na akai, tabandeng hana akai cit ta akai? Brat hana akai nyang na akai. Meunyoe meunan malam nyoe, bék peubeungéh droe keu binatang. Walau leumo ipajoh padé, walau kaméng ipajoh padé, walau binatang gob ipajoh tanaman tanyoe, bék peubeungéh droe lé keu binatang, karena binatang hana huköm, dia tak punya akal. Nyoe deungoe beugét keu po binatang, peungumuman khususan ditujukan kepada po binatang nyang na di Seumawe. Apabila leumo droeneuh, apabila kaméng droeneuh ipajoh tanaman gob, huköm lagée huköm cu payah bayeue ata gob. Ijak leumo ipajoh padé gob 2 mete, andai geukoh 2 mete nyan iteubiet padé 10 aré, wajéb bayeue ata gob 10 aré. Teuma lôn kalon uroe nyoe lam gampông idéh bak lôn kon inoe. Lôn kalon ka kreueh su ureuëng po binatang ngon ureuëng meublang. Peue geukheun lé po binatang, aci ka pageue keu han ijak. Di po blang pih bangai aci ka ikat pane ijak, ka jeuet geuthon deh. Lôn peugah malam nyoe, hana wajéb pageue lampôh, hana wajéb pageue blang, nyang wajéb ikat binatang. Lôn tanyong bak droeneuh mak ayah lôn, watée saát padé ipajoh lé leumo, leumo nyang jak bak padé, peue padé jak bak leumo? Leumo jak bak pa, meunyoe meunan nyang taikat, nyang meujak-meujak, peue nyang dong keudroe? Ah, keumpat padé. Hati-hati, nyan ék leumo droeneuh bak jalan itu, meulabô gob ék leumo droeneuh, kuto moto gob, kuto Honda gob, ipo u Cong Luweue gob, ipo u Cong Jakrong gob, gara-gara ék leumo droeneuh, nyan droeneuh desya zalim. Na muphom cupo? Oh, cupo na muphom. Oh, jiôh that. Para hadirin jamaah yang dimuliakan Allah, lôn bangga malam nyoe. Kôb awai ék dakwah malam nyoe. Poh 9.15 ka ék. Beureh gampông Seumawe. Ha, ka beureh. Ulée sakét tangan. Ha. Ha, beukah. Lôn ka lôn pujoe bangga lôn malam nyoe. Jadi ubena gampông nyang ka lôn jak begitu cepat agenda malam nyoe. Dak geutelepon tanyoe gurée neujangkah bawai tapajoh khauri cocok. Ladôm na gampông nyoe gurée bék teulat-teulat trok meugreb keunoe lagu. Lheueh tapajoh bu tom lagi cara ju. Ha, lheueh pajoh bu trek, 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 poh 9 lagi cara. Iteungku meulayi meugreb keunoe meulasah. Sampai bak guru alia ipeuék kasidah na kasidah meu-16 boh sapo ipeuék teungku poh 10 lewat. Meugreb beuna keunoe teungku. Meugreb keunoe. Tentang teungku hana buet laén. Tapi malam nyoe is the best, mantap gampông nyoe. Ha, poh 9 ka taék, poh 11 ka tawoe nyoe. Ha, that, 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 that. Mak ureuëng chik lôn nyang dimuliakan Allah, ék mak deungoe mantong. Ha, maka iktibar nyang pertama, binatang bék lé tazali, na deungoe peue hana? Nyang keudua, ambil iktibar bak suri tauladan Rasul, Nabi Muhammad sifatnya mudah memaafkan kesalahan orang la. Bak saboh uroe Nabi geutanyoe neuwoe bak saboh teumpat. Neupiôh iyup bak kurma, neumeuleupie-leupie, neumeudirui-dirui. Sehingga lewat sidroe Yahudi ipantau na Nabi iyup bak kurma. Biasa Nabi neujak ngon sahabat, tapi bak uroe nyan Nabi seorang diri. Maka idekati lé Yahudi nyan akan Nabi Muhammad. Begitu trok Yahudi bak Nabi, icok pideueng ipeuduek lé Yahudi bak takue Rasulullah. Peue ikheun, "Muhammad, beureukan kajak sidroe Muhammad. Malam nyoe kah sidroe beureukan ngon sahabat kajak. Nyoe pideueng Muhammad ka na bak takue kah. Meunyoe lôn tarek pideueng nyoe Muhammad, putôh takue kah Muhammad. Ci jaweueb Muhammad, soe nyang bantu kah malam nyoe Muhammad?" Nabi geuseuôt deungon rileks dan santai, "Tidak ada satu manusia pun yang mampu membantu diriku kecuali Tuhanku yang Ahad, Allah Subhanahu wa Ta'ala." Óh neukheun nama Allah lé Nabi, rhot pideueng nyang na bak jaroe Yahudi, geusambot pideueng, geubeudôh Nabi, geupeuduek pideueng bak takue Yahudi. Geukheun Nabi, "Bunoe katanyong bak lôn, inoe kutanyong bak kah. Meunyoe kutarek pideueng nyoe putôh takue kah, hai Yahudi, soe bantu kah?" Bak watée nyan iklik Yahudi nyan dan su-su ka mulai ubeuet. Nyang keujeuet mak ureuëng watée talo ubeuet su. Nyoe uroe nyoe gohlom soe talo, gohlom soe meunang, su bubé raya sapo. Buah, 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 buah. Plok talo lam keudè kupi, meusoe dayong tali. Hai maksud taleue bola, maksud lôn bèk piké peue laén. Maka peue kheun lé Yahudi nyan, "Muhammad, hana nyang bantu lôn Muhammad. Tidak ada satu pun Muhammad kecuali engkau memaafkan kesalahanku, wahai Muhammad." Itu sifat Nabi. Pideueng ka ipeuduek bak takue, kheun Nabi, "Engkau kumaafkan." Bèk lé mulang lagèe nyoe rupa. Ibeudôh Yahudi nyan itugom jaroe Nabi, "Muhammad, tapeutamong lôn lam agama gata. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasul." Akhirnya Yahudi masuk Islam. Peue treuk iktibar nyang tacok lé geutanyoe ureueng Seumawe. Sebagaimana Muhammad mudah memaafkan kesalahan orang lain, tanyoe pun uroe nyoe beujeuet keu ureueng nyang tem peumeu'ah keusalahan gobnyan. Deungoe mak. Ireuneuh bèk neusangka, ban hana kupeumeu'ah bah beujrai, efek woe keudroe. Ureueng nyang han tem peumeu'ah salah gob, walau gobnyan ka jatah tamong syeuruga, ka na bak pintoe syeuruga, tapi han jeuet-jeuet geutamong lam syeuruga. Pakon? Cukôp ramé ureueng likot, jak seutôt gobnyan untuk meuleupaskan keusalahan mereka. Lôn boh saboh cuntoh, nyoe cuntoh nyang deuh lam ulèe lôn, keubeh buet singoh di akhirat nyang kiban cuntoh beutôi. Watèe saat teungoh neubuka-buka pintoe syeuruga, meunan lah gambaran, trok ureueng likot, "Wahai cukak lôn, neudong ilèe, bèk lé tamong." Tapeue likot, "Soe kah?" "Lôn." "Soe lôn?" "Lôn si Erlina." "Erlina toh, seuneubok Seumawe. Peue buet ka seutôt-seutôt lôn, neupeumeu'ah lôn, peue salah kah nyang cu iték droeneuh uroe nyan lôn." Keu meu'ah. Ka trok ureueng agam, "Bang Leman, neudong ilèe." "Soe kah?" "Lôn Sidin." "Sidin toh?" "Sidin Rambong Payong." "Peue na?" "Ka peumeu'ah lôn." "Peue teuma?" "Nyang chat-chat awak inong kah jameun lôn." Nyan hana preh lé, singoh inan di hambo teuh. Ka, nyang keuneuk peugah peue teuma, han jeuet-jeuet tatamong syeuruga meunyoe gohlom tapeuglah keusalahan orang la. Lôn boh cuntoh nak geuilop lam ulèe saboh. Lakoe droeneuh keuneuk beurangkat u Medan, na tugaih 10 uroe i Medan. Neupeuteubiet linto bak simpang, seutôp moto bus untuk jak u Medan. Watèe na peuék moto linto, neuba aneuk dua boh, si adék saboh nyang umu 4 thon, si kakak nyang umu 7 thon. Keubeutulan aneuk nyang paleng lengket ngon ayah si adék. Watèe ayah ka lam moto, kira-kira si adék iklik boh han? "Ayah, ayah, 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 jangan lama-lama kali pigi. Adék nak mau rumah mama." Ayah sayang keu aneuk, geukheun bak supir, "Bang, neupreh sigoe sét jeuet." "Pakon?" "Sinyak lôn iklik." Kheun supir, "Göt, treun laju." Rab geutreun geukheun bak aneuk, "Aneuk, hana treb ayah jak. Paleng-paleng 10 uroe ka ayah woe. Peusan ayah bak adék, adék beugöt ngon kakak beuh, göt ayah. Adék beugöt ngon mamak beuh, göt ayah." Muah geutuwah. Lheueh geutuwah ulèe adék, geuék lam moto, tuwoe geutuwah ulèe si kakak. Ka iklik jih. "Ayah, peue jahat. Adék geutuwah, tanyoe hana, peue lôn kon aneuk droe, oma tupèh yah lagèe nyan." Geukheun lom bak supir, "Oh, bang, siat treuk. Neupeuidhin lôn kutreun siat treuk, alèh nyan kuék lom." Palak supir ikheun. Jadèh ka jak boh han? Jadèh, beugah treun laju. Rab geutreun, lheueh geutuwah si kakak, blub geuék lam moto, ka iklik peurumoh. Han mungken bak simpang, hai, ilak beuguan. Ujong-ujong cok aneuk-aneuk peurumoh woe lam gampông, ék trok Medan. Pakon han trok gohlom glah ngon ureueng ili, begitulah gambarannya syurga. Dan dikala kita tidak memaafkan kesalahan orang lain, orang lain pun tak boleh keluar daripada neraka. Pakon? Itamong lam syarat taubat gob, peumeu'ah bak tanyoe. Pakon meunan Teungku neupeugah, ka, woe keupada taubat. Berbicara taubat, berbicara dosa. Berbicara dosa, ada dua dosa kita. Ada dosa dengan Allah, ada dosa dengan manusia. Beuh bèk ilèe malam nyoe nyang kawan nyang ka trok-trok keunoe, na nyang hana meudosa? Hai, na nyang hana meudosa? Bandum tanyoe na, dikala kita punya dosa, kita ahli maksiat, patut tidak kita minta syurga sama Allah? Na cocok lagèe syeuruga bak Allah, sedangkan tanyoe ureueng maksiat, na cocok? Maka peureulèe keupada tau. Ilahi lastu lil firdausi a'la wala aqwa ala naril jahimi. Ya Tuhan lôn, syeuruga keu ulôn hana Lôn theun watée neutot. Keudepannya, ya Allah, neutueng taubat lôn, neupeuampon desya lôn. Meunyoe meunan, tubu ilallah taubatan nasuha. Desya ngon Allah leubeh mudah tataubat tabandeng desya ngon manusia. Desya ngon Allah secara garis besar tiga syarat taubat. Deungoe beugét. Yang pertama, benci terhadap dosa yang pernah kita kerjakan. Yang kedua, menyesal seabeh-abeh menyesal ateueh perbuatan dosa nyan. Yang keulhée, cita-cita tak kembali kepada itu dosa. Allah Maha Pengampun. Beudôh poh 1 malam. Manoe taubat. Seumbahyang sunat taubat. Istighfar. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Lieng jaroe peugah bak Allah, "Ya Allah, neubuka pintoe keuampunan keu lôn, ya Allah. Umu lôn ka 45 thon, tapi gohlom lôn turi Droen, ya Allah. Umu lôn ka 40 thon, ya Allah, lôn biarkan aneuk peurumoh lôn lam murka keu Droen, ya Allah. Lôn biarkan aneuk lôn hana paham agama Droen, ya Allah. Lôn biarkan peurumoh lôn teubuka aurat, ya Allah. Ya Allah, lôn lalée ngon keuhidupan dunia. Limong boh watée seumayang lôn kuba, ya Allah. Majlis taklim mantong lôn jak, uroe nyoe lôn meunyeusal, ya Allah. Andai kata jeuet lôn atret watée, han lôn bloh keunan, ya Allah. Beunci lôn keu buet nyan, ya Allah. Meunyeusal lôn, ya Allah. Neupeuampon desya lôn, ya Allah. Allah Maha Pengampun. Nyang muda-muda, ya Allah, neupeuampon desya lôn, ya Allah. Meuploh juta ka abéh péng keu chip paléh nyan meunang tantong meusigoe, ya Allah. Ya Allah, neupeuampon desya kamoe aneuk muda, ya Allah. Meukeureuja meumutôh uroe malam, tée uroe minggu sabe kuak ba keubeue kleuet nyan, ya Allah. Allah Maha Pengampun. Ya Allah, kadang-kadang desya kamoe, ya Allah, kon kamoe mita desya, iya intat desya u rumoh, ya Allah. Watée diintat, hana kutueng laén pih tan, ya Allah. Biasa ijok ju sidroe 200, kamoe peuet mi rumoh 800 ijok, ya Allah. Iwoe tim nyan ijak lam tim laén ijok lom, ya Allah. Nyan peue ijok, ijok ju lé hom lé. Ya Allah, nyoe karab lom sang buleuen 11 ka mulai bagi-bagi lom, ya Allah. Kucok peubék, ya Allah. Hati-hati, Imam dua. Nyang keujeuet, dosa apapun kita kerjakan, lebih besar ampunan Allah. Yang kedua, dosa menyangkut ngon manusia. Nyoe nyang paleng hék. Tamah syarat saboh treuk, jak lakée meuáh meunyoe na takheun keu gobnyan, na tazalimi gobnyan, pulang ata gob meunyoe roh tanyoe ureuëng cu ata gob. Jak bak gobnyan jok pulang ata gobnyan lakée meuáh. Na taupat lakée meuáh nyan bak masalah upat. Terjadi khilaf pendapat dua droe pakar tasawuf, Imam Al-Ghazali dan Syekh Hasanul Basri. Pendapat Imam Al-Ghazali menyangkut dosa upat tanyoe ngon gob, óh lakée meuáh meusti sebutkan isi upat. Kak, neupeumeuáh lôn, Kak, lôn desya ngon droeneuh. Peue desya? Na lôn upat droeneuh. Peue ka upat? Lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe. Payah peugah. Lôn tanyong bak ureuëng inong nyang na yub tenda. Meunyoe lagée nyan cara lakée meuáh, ék teujeuet peugah mak? Beuraya su, ék teujeuet peugah? Kira-kira han teujeuet peugah, mulai singoh beungoh, bék lé teuhah babah neukheun keu gob. Sabab lôn peuingat, buet paleng mangat lam donya dua macam, pajoh ata pré ngon kheun keu gob. Ingat mak, buet meu-upat hana payah mukadimah, hana payah peuhormatan. Asai lewat ureuëng hana paih mata ateueh meusigoe laju, mata-mata babah-babah sigoe cincu cong ureuëng nyan laju. Hana payah peuhormatan, peuhormatan lôn keu inong Pak Geuchik. Peuhormatan lôn keu inong Teungku Imum, sama-sama taupat inong sekdes, hana payah ku. Hati-hati mak. Ka, ini pendapat Ghazali. Kalau pendapat Syekh Hasanul Basri, geukayét. Apabila upat nyan gohlom jipeutrok bak ureuëng nyang taupat, óh lakée meuáh, hana payah sebutkan asoe upat kareuna gohlom jipeutrok. Meunyoe ka jipeutrok, teutap payah peugah asoe upat kareuna ilat ka jipeutrok. Keujeuet paleng hék lakée meu'ah, hati-hati mak meutuah. Ureuëng syiek lôn nyang berbahagia. Ka dua kesimpulan. Yang pertama, bék zalimi binatang. Yang kedua, udeb cok akhlak Nabi yang mudah memaafkan kesalahan orang la. Mi, ayah, gurée, neupeuidhin nyoe ka lôn duek hana lôn beudôh lé. Kursi pih kursi pre, kompanye hana payah meurumpok kursi. Jadi lôn duek siat. Leulah that mak. Tiep malam hana piôh nyoe singoh beungoh lheueh suboh tigon gah keudeh u Blang Pidie. Sehingga tinggai Pidie trok blang keudeh. Ha, Blang Pidie ho. Nyan, Blang Pidie tamuta-muta tawoe rhot Blang Geujren, rhot keunoe Meureudu tajak u Banda, rhot u Blang Padang. Plok maté u Blang Padang maca sagoe rhot keudeh buka. Para hadirin jamaah yang dimuliakan Allah, nyang keulhèe, tacok iktibar lewat lahir Muhammad. Lahir Muhammad di teungoh-teungoh kehidupan bangsa jahiliyah yang begitu biadabnya, yang begitu kureueng ajarnya. Udeb jahiliyah nyoe meukelompok-kelompok, udeb jahiliyah nyoe meukabilah-kabilah, awaknyan udeb meufirkah-firkah. Maka Nabi lahir, Nabi berdakwah, tantangan rintangan dihadapi Nabi, berhasil dakwah Nabi. Walau tantangan begitu berat, putra berhasil, Nabi berhasil mempersatukan jahiliyah yang pecah belah daripada pecah belah jahiliyah menjadi satu lam bingkai Islamiyah. Dari menyembah berhala Lata wal Uzza, akhirnya mereka menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iktibar nyang tacok lé geutanyoe ureuëng seuneubok seumawe. Putra iktibar tacok teungku, sebagaimana lahé Nabi neupeusaboh umat, mari seumawe malam nyoe beubersatu, bék tre-bre lagée saboh ma saboh yah, beumeusaboh. Innamal mu'minuna ikhwah, fa aslihu baina akhawaikum. Hanya saja mukmin bersaudara, maka tameujroh-jroh sabe mukmin, bék paké-paké, bék dawa-dawa. Nan deungoe peue hana? I gampông Seumawe na paké-paké ureuëng? Hana. Na dawa-dawa ureuëng? Hana. Na meuyeueh, insya Allah. Paké ureuëng siuroe leueng. Iji paké ureuëng lhée boh faktor. Nyang peurtama paké faktor harta, nyang keudua paké faktor takhta, nyang keulhée paké faktor wanita. Harta, takhta, wanita, penyebab kehancuran. Soe peugah kon? Roh ureuëng inong lam kawan. Nyang dipike hana roh droe tukang panco gob roh. Harta adoe ngon aduen reugam boh soh bak uek harta warésan, beutôi bukon? Rayeuk keu aduen, ubeuet keu adoe, rayeuk keu adoe, ubeuet keu aduen. Gét lampôh keu aduen, hana gét lampôh keu adoe. Cuntoh, lampôh na lampôh saboh binéh jalan Medan Banda Aceh. Mak ayah hana lé, awaknyan tinggai dua, agam bandua. Kheun agam abang, "Hai dek, keupeue ta-eu gurée daripada éh lampôh biôk? Tapriek ju dua, kacok kah sikhan, kacok keu lôn sikhan." Nyang ikeue kucok keu lôn, kheun abang, nyang likot kacok keu kah. Kheun adek, "Oh bang, bék meunan. Masa ukeue keu droeneuh kon meuhai ikeue binéh jalan, lôn likot hana yum. Iraneuh bang geupeukuliah lé mak jameun jeuet keu guru neuh na gaji neuh. Adak meudeh neubi ukeue keu lôn, ka tan gaji meuhai meuyum lampôh, neucok likot keu droeneuh, adak murah-murah itôb lé gaji neuh." Kheun abang, "Adek, lagée abang atô cok. Atau meunoe bang, taplah saré ju ukeue likot bandua teuh." Kheun lé abang, "Na katueng lagée kuatô, ilôn kacok, han katueng kubah inan." Palak deuh adoe. "Meunyoe meunan tutô neuh bang, droeneuh kon bang lôn donya akhirat." Kheun bang, kheun adoe, kheun bang, "Ikah pih ka adoe lôn. Bang, ingat beuh, maté droeneuh han kujak, maté lôn bék neuwoe." Nan deungoe. Kheun bang, "Ikée lagée kah lé. Maté lôn han kujak bak kah, maté kah bék kajak bak lôn. Maté lôn han kujak bak kah, maté kah bék kajak bak lôn." Kiban tajak ka maté. Bék lé makna ureuëng paké ngon harta lagée nyan peue hana. Rumoh blah noe hana paih ngon rumoh blah déh. Bak peutupat jeuneurok pageue. Rumoh blah noe hana paih ngon rumoh blah déh. Gara-gara rhot ié ujeuen bak seurayong jeuet keu dawa, jeuet keu paké. Intinya, paké gara-gara rumoh tangga krek-krok lakoe peurumoh gara-gara peue harta, gara-gara péng. Meunyoe lakoe le péng, le peue geupuwoe, jiôh kon peurumoh teuhieng-hieng. Ayah ka neuwoe, ha? Hana eungkot ayah, ha? Ya Allah, ayah hana eungkot. Ha, gok deh. Aci teuguwoe sidroe geumeuapi-api ngon tapak geujak. Geujeungeuk lé peurumoh. Ha, geuwoe. Hana geupuwoe meuteupeu. Ka bunoe ka dukhoh rumoh nyan. Amdeh geupuwoe juh-juh saboh. Sapeue tapubuet lakoe-lakoe bangai. Nyan na ureuëng kheun, tapi kon ureuëng inong inoe. Geupeugah Pak Geuchik meunoe bak lôn, ureuëng inong seumawé nyoe kok gok-gok akai keu lakoe mak kan? Brat deh gok akai. Ya, mak meutuwah, keujeuet ngon péng karu. Rumoh tangga göt ngon péng, karu ngon péng. Gampông göt ngon péng, karu ngon péng. Na gampông karu ngon péng. Tokoh ngon tokoh han item paih bak teumpat péng gampông. Aneuk muda ureuëng tuha han item kap meuyue-meuyue sabe bak péng teungét keunoe teungét keudeh. Hana paih ngon péng. Riôh sabe riôh ngon peurumoh cukôp kayém, na péng keu aweueh ka tan breueh lam tem, aneuk teuh meuglang peurumoh meuangén, meunyoe tan sen. Meunyoe tan péng lam kéh keunoe keudeh, ulée reuneng, rot ruweueng bintéh ditamong angén, meunyoe tan péng. Ho ka cut bang lôn bang, beda that rumoh tangga uroe nyoe bang ngon jameun bang, tapi hana mandum, Arab-Arab mandum. Peurumoh tanyoe udeb ngon fashion bang, gaya hidup luar biasa, walaupun teuma bungkôh masen bang. Taeu gaya peurumoh, ya subhanallah, sang-sang tinggai kota metropolitan, padahai seumawé tinggai. Gaya peugah haba nyan asai ka pesta kaum layi, hana péng mutang nyang cok bajée ngon besti beusama. Gob peukawen aneuk tanyoe ilham, na peue urusan? Tapi ka ureuëng gampông nyoe, inoe sapeue tan pat laén. Ha? Meunyoe peurumoh jameun, mak-mak tanyoe jameun teuh hana péng ngon bloe lip, bungong limeng geutôb-tôb jeuet keu lip. Inoe hana, beuna péng ngon bloe lip, hana paké pih jeuet. Lip nyang berlabel, nyang bermerek. Paléng hana tingkatan paléng bawah ya Maybelline lah bloe. Ha, meunan si budak, mak tanyoe jameun jeuet Johnson My Baby. Inoe han jeuet lé, skincare. Nyang na lambang SS Sheila Soki. Hancur masa depan kita. Tapi ureuëng inong inoe seumawé hana. Nyan meunan mak. Nyang keudua paké ureuëng gara-gara takhta. Tiga piléh keuchik, tiga meulhö lam gampông. Tiga piléh dewan, tiga meukab. Nyang duek dewan gob, nyang duek bak parlemen gob, nyang cok gaji gob, nyang duek lasé gob. I awaknyan sabe-sabe partai, i meuwa-wa, i meukhém-khém. Tanyoe i lapangan, bak peuthon awaknyan ék parlemen, rela rôb droe lam neuraka. Peue urusan nyan? Ék bupati, ék bupati meukab, ék gubunur, gubunur meukab. Nyoe ka mulai masa meukab. Lôn peuingat malam nyoe, hana rayeuk peukara politik, hana rayeuk piléh keuchik, hana rayeuk piléh bupati, hana rayeuk piléh gubunur nyang jeuet keu masalah putra. La yadkhulul jannah qati'ur rahim. Allah peuhareuem tamong syurga ureuëng nyang peuputôh taloe persaudaraan. Walau geuibadah tiga, walau geujak haji tieb thon, geujak umrah tieb buleuen, Arab iteubiet KTP Arab Saudi. Teutap han tamong syurga meunyo putôh taloe persaudaraan. Peuraan han tamong syurga. Nyoe lôn peuingat malam nyoe, neuteurimong, alhamdulillah, han teurimong pih hana urusan. Nyoe politik, Bireuen piléh bupati, u Banda Aceh piléh gubunur. Peusan lôn saboh malam nyoe, kita hidup di alam demokrasi, kita punya hak dalam memilih siapa pilihan hati. Meunyoe meunan, berpolitiklah yang bijak, bék taroh dendam, bék taroh permusuhan. Kita bersaing bukan mencari musuh, maka berpolitiklah beugét. Tanyoe meupolitik nyoe aduen lagée tamsé ureuëng meukat, maséng-maséng peulagot barang lam kidée droe deungon catatan bék peubrok-peubrok barang lam kidée gob. Peugah laju ija bajée kidée lôn lagak, nyoe barang impor, nyoe katon pulan, nyoe katon pulen, nyoe katon minyeuk, nyoe katon apui, nyoe katon ié, peugah laju. Lagak that barang nyoe meunyoe neucok keu bajée, glu bajée. Insya Allah meunyoe itôh ujeuen teutap bulut. Ha, peugah laju. Tapi syarat bék bloe-bloe ija blah deh nyan, hana jeulaih ija nyan. Nyan ija-ija pengkhianat. Han jeuet. Nyang keudua, tanyoe politik, i tanyoe lagée tanyoe, i gob lagée gob. Sebagaimana tanyoe han tatem lagée gob, sabab i tanyoe na ata droe teuh, i gob pih han item lagée tanyoe, i gob pih na ata droe. Nyoe kon, i tanyoe jeuet lagée tanyoe, i gob ka han jeuet lagée gob. Na bangai ureuëng. Oi! Ya agam-agam muphom, ureuëng inong jareueng meunan-meunan, ureuëng agam. Duek keudè kupi peugah po nyoe hana paih, po jéh hana paih. Aduen, raneuk hanya sebagai pengusung, raneuk tukang bantu untuk mengantarkan mereka nomor satu di Bireuen, untuk mengantarkan mereka nomor satu di Banda Aceh. Tapi bék bak neupeuék gob lôb droe neuraka. Peue seungab? Na itamong mak lam geupunyueng na mak. Aduen. Aduen meutuwah. Teuingat lôn saboh kisah. Sok nyoe itanyoe sikon ureuëng ibadah, nyoe kon teugarak meuratéb, nyoe kon retak-retak ureuëng meuratéb nyoe. Ada seorang pemuda ahli ibadah masa Khalifah Malik bin Dinar. Di mana buet aneuk muda nyan tiep uroe tawaf Ka'bah, malam khatam Quran. Uroe tawaf Ka'bah, malam khatam Quran. Kira-kira na gét buet nyan peue hana? Gét. Na sidroe ureuëng kaya binéh kota Meukah. Geuneuk teubiet u luwa kota, han geuteujeuet jak na seudikit bingkisan harta, takot irampok lé peurampok. Maka neubeudôh neujok lah harta nyan bak aneuk muda nyang tawaf Ka'bah. "Wahai anak muda, na lôn syekh, lôn titipkan harta lôn bak droeneuh, neujaga siat, lôn teupeue neuh amanah, eunteuk lôn woe lôn cok." Oh gét, Abu. Ém punya harta neujak u luwa kota, berlalu waktu, berlalu masa, pemilik harta kembali ke kota Mekah. Aneuk muda nyang bunoe tawaf Ka'bah ka hana deuh lé. Pareksa punya pareksa, ternyata aneuk muda nyan ka meuninggai. Meutamah teumakot gobnyan, "Ya Allah, ho iba harta lôn?" Neubeudôh lah po harta, neujak bak Malik bin Dinar. "Ya Malik, aneuk muda nyang bunoe tawaf Ka'bah, aneuk muda nyang bunoe khatam Quran na ijak-jak bak droeneuh?" Geukheun lé Malik bin Dinar, "Pakon meunan tatanyong? Na lôn titipkan harta lôn bak aneuk muda nyan, tapi jih ka meuninggai. Hana lôn tupat pat ipeuduek harta lôn nyan." Neuseuôt lé Malik bin Dinar, "Bék gata gundah, bék gata geulisah. Beudôh gata seupeurtiga malam akhé, jak lé gata antara Rukun Yamani ngon makam Ibrahim, inan teumpat titik kumpol roh-roh asoe syeuruga." Maka geubeudôh, geujaklah kira-kira meunyoe surah tanyoe inoe, poh teungoh 4, poh 4 meunan lah, ataupun poh 3. Neudong teuk antara Rukun Yamani ngon makam Ibrahim, meugeuhôi treuk, "Wahai Pulan bin Pulen." Geujingeuk hana deuh lom, hôi lom. "Wahai Pulan bin Pulen." Dari poh 3 geuhôi sampai suboh meusaboh roh tan deuh. Geubeudôh gak woe. "Ya Malik, hék lôn hôi-hôi buklam hana item deuh meusaboh roh." Kheun Malik bin Dinar, "Jak lé gata bak babah mon beuruhut ideh i nanggroe Yaman. Nyan inan teumpat kumpol roh-roh asoe nuraka." Maka meugeujak treuk. "Wahai Pulan bin Pulen," sigoe hôi mak meutuwah, iteubiet langsong roh nyan. Geutanyong, "Wahai anak muda, kenapa engkau di neraka? Bukankah dirimu ahli ibadah? Bukankah dirimu ahli tawaf Ka'bah? Bukankah dirimu pengkhatam Quran?" Iseuôt lé aneuk muda nyan, "Abu, lôn memang ureuëng teuga ibadah, lôn ureuëng khatam Quran, lôn ureuëng tawaf Ka'bah, tapi beunteupeu lé droeneuh. Justru tamong lôn lam nuraka kon kareuna maksiet lôn, tapi kareuna taát lôn." "Man peue meuleueh ngon taát kah?" "Kareuna leumak that bak lôn tawaf Ka'bah watée uroe, kareuna lalée bak lôn khatam Quran teuh malam, sehingga ada kakak kandong lôn di pelosok desa, hana peureunah lôn jak saweue, hana peureunah lôn jak kalon. Pakon? Kon beungéh, kareuna lalée bak lôn ibadah, lalée bak lôn baca Quran, lalée bak lôn khatam Quran, lalée bak lôn tawaf Ka'bah. Tuwoe lôn woe bak kakak, kon beungéh, tuwoe ipeulalée lé ibadah, jeuet keu seubab tamong nuraka. Neupeugah bak geuhnyan, harta droeneuh i rumoh lôn, iyueb reunyeun lôn keubah, neucok harta, neujak bak kakak lôn, neusampaikan salam permohonan maaf lôn." Keusimpulan putra, aneuk muda nyoe diibadah lom biasa, itaát luar biasa, ditawaf Ka'bah, dikhatam Quran, ngon syara hana iwoe, kon kareuna unsur keubencian, kon kareuna unsur mupake, tapi kareuna lalée lam ibadah tuwoe iwoe, jeuet keu seubab tamong nuraka. Paki kheueh ngon geutanyoe, han tajak lé bak gob cit tok gara-gara mupaki. Ibadah beu-o mupake lom biasa. Nyang keujeuet peusan lôn malam nyoe, bék neumupake syara, bék neumupake katheb pake. 30 thon bansa Aceh dihudeb lam pake ngon RI. 30 thon bansa Aceh dihudeb lam aneuk beudé. 30 thon bansa Aceh meukeubeueng darah mirah di bumoe Aceh, meuribée yatim di Aceh, meuribée janda di Aceh. Katheb pake, katheb, katheb, katheb. Na deungoe meuhana? Nyoe gampông Mari Beumeusaboh. Tuha sabe tuha beugét, tanyoe tuha contoh keu aneuk muda. Aneuk muda sabe aneuk muda beugét, aneuk muda ngon tuha beuklop. Bék peutheun ide droe, bék peutheun keulompok droe. Tanyoe aneuk muda, hormati mereka nyang tuha, minta saran bak ureuëng tuha. Abu, saran kamoe kiban keu kamoe nyoe. Nyang tuha-tuha, jok hak meu'en keu aneuk muda bacut. Putra keinginan mereka selama hana meulanggeh ngon syariat. Pakon meunan, ad-dinu biyadil fata, agama bak jaroe aneuk muda. Nyoe malam nyoe, meunyoe hana roh aneuk muda, hana gét lagée nyoe Teungku. Mereka punya seni, ék ipike keu bungong, ék ipike keu hias-hias nyoe, ék ipike keu balon. Man meunyoe aneuk muda masa Soeharto, ék ipike hak ék Teungku. Tanyoe na umu 70 ka beudôh nyang tuha-tuha nyoe tanyoe sama-sama tapeugét dakwah maulud. Nyoe aneuk muda hai tem lé tapeugét gurau tu. Nyoe kon bungong Teungku peuleupeue u neulah inoe. Ka jeuet mat hati-hati, maka kita perlu merangkul pemuda untuk bangkit selamatkan agama. Na muphom peue hana? Na muphom peue hana? Aneuk muda lagée u muda, ie mamèh asoe meurasa. Aneuk muda bék lagée u groh, ie bék sung asoe payah boh. Ka, woe bak saleuem. Nyang terakhir keu lhée, paké ureuëng gara-gara wanita. Bak reubot si putra nyan, si putri nyan ka meupaké Bang Mia ngon Bang Helmi. Gara-gara reubot cewek, nyan cukôp bangai agam model nyan. Ho gata ka nyang remaja-maja, nyang muda-muda, jeuet keu agam bék ngon ujong. Laki-laki itu mesti sok jual mahal, bro. Laki-laki itu dak boleh jadi pengemis cinta. Sampai jak meulhö roro dara, isinang nyan ikhém nyan. Ya Allah, pakon lôn jeuet keu rebutan laki-laki. Padahai, ya Allah, lam cok uroe hana gét deuh ikalon pulang seupôt. Tapi tem rupa. Nyang gata-gata nyang muda-muda tanyoe buet musibah agam, bang. Bék keunyeh jeuet keu agam. Teukeudi ka meucewek tunangan jeuet pulang, terima. Contoh. Itelepon lé tunangan poh 3 malam. Trrrt, trrrt, geutar HP. Trrrt, trrrt, trrrt. Assalamualaikum, Dek. Waalaikumsalam, Bang. Peue na, Dek, poh-poh 3 malam? Soe meuninggai? Kon, deungoe lé. Dek, Abang, adek ka 3 malam adek istikharah. Deuh bak adek hana gét sagai. Teungoh tajak-jak dua, tujoh jalo patah dua. Droe iba siblah, kèe iba siblah. Makiban dek, ka lheueh adek pike-pike, bang, sang bak hi tanyoe dua hana cocok. Man, ata abang singoh beungoh adek jak pulang ngon mak. Meuh nyang bang ba tunangan dua manyam, ija bajèe silop, singoh beungoh lôn jak pulang keu droeneuh bang. Ih, sigam nyang ka iklik. Ya Allah, pakon? Abang han ék lagèe nyoe, peue salah abang? Abang keureuja uroe malam banteng hanya demi dirimu. Malèe kèe-kèe. Bèk meunan, seuôt aju. Oh, hana masalah. Nyan hana payah puwoe keu abang, cok kah aju. Nyan meuh dua manyam cok ju kah seudeukah lôn, nyan ija bajèe cok bajèe aju, hana payah puwoe keu abang, biasa mantong. Nyan meunan dikeue aneuk inong nyan, walau meulheueh nyan 2 minggu hana pajoh bu. Pane teuweuet bu man meuh dua manyam, simanyam 4 juta, dua manyam 8 juta. Ah, keuneuk peugah udah bèk neupakè-pakè nan deungoe, apalagi jak rupah-rupah cewek ka meulhö, ka teumumbok i keudè jeuniet, ya Allah. Peue persoalan bak rupah-rupah dek ti, ya Allah, ya Karim. Bèk ngu. Ka, wa wasat. Nyang keupeuet, nikmat paleng hebat lahé Muhammad na kheueh neupeurjuangkan harkat martabat perempuan. Nyoe ho droeneuh cuk kak lôn adoe deungoe siat. Ureueng inong yoh gohlom lahé Nabi hana harga di mata jahiliyah. Begitu lahirnya bayi perempuan, dikeuh uruek itanong udeb u. Pakon ureueng inong hana yum bak mata jahiliyah? Dikarenakan perempuan tidak boleh dibawa perang, dikarenakan perempuan mengundang aib keluarga, jeuet keu malèe keluarga, maka ureueng inong dipeuabéh lam masa jahili. Lheueh lahé Nabi Muhammad, Nabi memperjuangkan hingga perempuan begitu mulia, perempuan begitu hebat berkat Rasulullah. Dubna hebat ureueng inong, ureueng inong hanjeuet dot-dot, ureueng inong hanjeuet poh-poh, hanjeuet beuntak-beuntak ureueng inong. Pakon? Karena perempuan makhluk paling lemah. Perempuan makhluk paling lembut. Perempuan makhluk halus alias jin. Tapi watèe tasurvei lapangan kon ot jin si ibateuh jin lom. Karena banyak laki-laki yang tergoda dengan perempuan, sedikit laki-laki tergoda dengan iblis. Uroe Minggu, ibang nyan ka isah lé jin lam geulinyueng nyan. Ka beudôh ju. Ka arah honda-honda, ka boh kit beuleu bak sila, Ka pakat cewek nyang maén. Nyan isah lé Iblih. Dudoe deungoe ni, pat that jan habéh péng-péng tak ba geuleugong nyan. Poh 9 mi telepon lé hantu beulau nyan. "Assalamualaikum, Bang." "Waalaikumsalam." "Idi, Bang. Adek sepi kali rumah ni, Bang. Woi, adek sebel, yuk kita main-main. Bosan kali ni, Dek." "Hai, Dek, keh hana péng." "Nggak usah péng, ada péng mah adek, Bang." Meugrui manoe ijak. Nyang meunoe isah lé Iblih nyan hana beukong. Nyoe kana dasar. Allah neupeujeuet phon Nabi Adam ngon Hawa lam syeuruga. Allah neupeugah bak Adam, "Bék pajoh boh kayée nyan, kah peuteubiet lam syeuruga," igoda lé Iblih. "Adam, kah geupeungeut lé Allah, Adam. Nyan boh kayée nyan beunama khuldi. Meunyoe kapajoh boh khuldi, kekal lam syeuruga, Adam." Teunyata Nabi Adam hana teukecoh ngon rayuan Iblih. Ibeudôh Iblih, ijak bak Siti Hawa, teugoda Hawa, neubeudôh Siti Hawa, neugoda Nabi Adam. Tergodalah Adam dengan rayuan Siti Hawa. Meunyoe meunan, Iblih untuk ilawan ureuëng agam hék icut. Tapi meunyoe ureuëng inong asé sigoe goda teugoda. Sedangkan untuk goda ureuëng agam leubeh teumbus igoda lé ureuëng inong daripada igoda lé Iblih. Contoh droeneuh mak i rumoh ngon lakoe neuh. Geukheun lé aneuëk droen nyang inong, "Ayah, ayah, ayah, neubloe HP saboh keu lôn." Palak ayah HP nyoe, HP jih gob hék meuteureuki. Neudhot aneuëk neuh. Singoh beungoh pajoh bu beungoh, droeneuh neudong di sampéng lakoe, neuurot-urot rueng lakoe, teungoh lakoe pajoh bu. Peue neukheun, "Ayah, teubak tari neudhot di kakak beuklam." Peue na aneuëk neuh laén? Cit tok nyan saboh aneuëk teubak meunan dari kreueh su neuh. Keu soe keuneuk bi péng, cit tok keu soe, keu soe. Nyoe kon keu jih. Leumoh ureuëng agam. Peue geukheun bak droeneuh? "Hai, tacok péng lam ATM, tajak gata u Jeunieb lé tamita HP saboh keu jih." Teusuet, teusuet ngon godaan ureuëng inong. Nyoe malam nyoe lôn peusan bak droeneuh cut kak lôn. Pakon rumoh tangga di akhé zaman nyoe beyang kerok ancô rumoh tangga, krak kruk pakon? Lôn jaweueb, kareuna ban keue ngon ban likot santeuk leumbôi. Peurumoh saboh ceukang droe jih, lakoe saboh ceukang droe jih. Lôn peuingat bak droeneuh mak malam nyoe. Meunyoe pengen rumoh tangga adem, droeneuh ureuëng inong neupeuleumbot su ngon lakoe, walau salah lakoe. Tapi meunyoe droeneuh gasa-gasa su, nyan insya Allah hana beurtahan rumoh tangga. Kareuna ureuëng agam nyoe sifatnya bingkeng, walaupun na lakoe hi layée-layée, meunyoe iteumeung palak teuglongkong. Beutôi lôn peugah. Nyang keujeuet peusan lôn malam nyoe mak. Nak göt rumoh tangga droeneuh ngon suami neuh, bék gasa su droeneuh. Ka ilhab lakoe neuh seungab droeneuh. Ilakoe si ureuëng ilhab. Woe lakoe poh 2 malam. Phon göt su. Assalamualaikum. Peurumoh teungeut. Hai dua goe badan lôn pideueng rhueng peurumoh. Mami dua goe badan lôn badan peurumoh ka hana payah mita kaso, rhueng jeuet kaso. Kali keudua, ho teuma putroe buka pintoe. Nyang keulhée, ho teuh. Nyang keupeuet, woi. Hana jaga hati. Palak lakoe pintoe teuhah ngon tapak peuet dua. Puap, teuleuek pintoe. Peurumoh dari lam kama hana payah pugoe teugleng kiroe keu pintoe. Kheun peurumoh, "Keupeue nak trom-trom pintoe?" "Keupeue trom pintoe? Kah klo hék kuhôi ka seuôt." Meunyoe peurumoh inan geupeutheun ego droe ka karu. Cit salah droeneuh hana preh gob buka pintoe. Cit salah kah han kabuka. Aci kabuka pasti han kutrom. Palak peurumoh aci neupreh pasti kubuka. Salah droeneuh hana preh, salah kah han kabuka. Salah droen, salah kah, salah droen, salah kah. Poh 3 malam. Walau keudeh bak keujadian nyan salah lakoe. Maka meunyoe nyan model karu hana treb, beudôh lakoe, cok peurumoh, huok bak geuchik jak. Poh 3 malam jak bak geuchik. "Assalamualaikum, Pak Geuchik." Preuek teukeujot Pak Geuchik. I Pak Geuchik barô geupeurubah rueng. Geubeudôh Pak Geuchik, geu-eu jeuem poh teungoh 3, teuingat Pak Geuchik, soe poh 3 malam. Peue calék nyang intat péng nyoe Pak Geuchik. Beudôh Pak Geuchik buka pintoe. "Oh, gata lagoe, peue na pakat?" "Pak Geuchik, lôn jak bak droeneuh walau poh 3 malam deumi lôn peumulia droeneuh." Peumulia Pak Geuchik poh 3 malam. I Pak Geuchik poh 3 malam na aktivitas droe. Hai geupeugah surat baroe, kalau meuleueh surat gampông baroe, lôn meunan. Ujong-ujong keu Pak Geuchik ka tamong lakoe dua blaih noe, peurumoh lôn, peue na pakat? Meunoe Pak Geuchik, saat nyoe lôn woe u rumoh poh teungoh 3, saat nyoe poh 2 hana buka pintoe. Ulôn trom laju. Teuma kah pakon hana buka pintoe lakoe kuwoe, kah hana geubuka Pak Geuchik, hana geupreh. Kon Pak Geuchik, hana buka. Kon Pak Geuchik, hana geupreh. Si salah jih Pak Geuchik, salah gobnyan. Salah jih, salah gobnyan. Salah jih, salah gobnyan. Pak Geuchik ulée keunoe sigoe, keunoe sigoe. Keunoe sigoe, di darah ka na paih. Geudong geuchik pintoe rumoh, geukheun geuchik ban dua keuh kajak kejar mamak lé. Ha, kejar mamak bahasa Indonesia, bahasa Aceh, lét. Ha, kheun julong kheun lôn. Ha. Coba droeneuh peurumoh neumundur seulangkah. Pakon ayah neutrom pintoe, kah klo hék kupeugah tanggong beudôh. Ci peubuet su. Ayah, mamak minta maaf ya. Mamak kan kok capek keuh. Sakét badan bunoe kan si abang mayang ngon mamak teungoh that-that ayah. Neupeumeu'ah lôn ayah beuh. Ayah, bentuk minta maaf, mamak bikin teh boleh nggak? Poh 2 malam bikin teh. Ya teh lakoe, ya Allah, gét cit akai sinong nyoe. Leupah droeneuh jak u dapu peugét ié teh, langsong geucok obeng geupeudang pasang pintoe keulayi. Nyang trong gobnyan, nyang peugét gobnyan lom. Teuingat lam ulée, "Ya Allah, keupeue kutrom pintoe, gét goe akai peurumoh lôn." Nyan pakon neubalas deungon sebuah kelembutan. Geuduek lakoe lagée geupreh droeneuh bak ié teh, teungoh neubak ié teh, iteubietlah sebuah lagu. Ho, sungguh takkan kubiarkan orang lain menjamahmu, kan kupertaruhkan jiwa dan raga. Bayangkan poh 3 jiwa ngon raga, poh 4 raga ipeugeudeh, jiwa ipeugeudeh. Ah, nyan putra geupeugét bèk roh lôn lé urusan droeneuh jua. Ah, keujeuet mak, tolong balas dengan kelembutan. Woe bak sat mak, iktibar leumboi lhèe tacok putra, sebagaimana lahir Nabi mempersatu umat, kita mesti bersatu. Nyang keupeuet putra, hebat kita perempuan berkat Nabi Muhammad. Lôn tanyong ureueng inong Seumawé, na cinta keu Nabi? Meuraya su, na cinta keu Nabi? Man ahabba syai'a kasura dzikruh. Sibarang kasoe cinta sesuatu, sering sebut-sebut sesuatu. Neupeugah cinta keu Nabi, na tom neumeuseulaweuet. Ci tunyok jaroe lam kawan nyang na meuseulaweuet siuroe simalam siribèe goe. Bagah, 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 bagah. Uku kok jai. Ka le beuo. Su hana payah bloe, nafah hana payah sewa. Mak, ibadah yang Allah perintahkan paling hebat ibadah selawat. Peujeuet lôn keuduyuek peugah hebat. Kah hana hebat seumayang. Ada ayat mengatakan tentang perintah salat, ada ayat mengatakan perintah puasa, ada ayat mengatakan perintah haji, ada ayat mengatakan perintah tunaikan zakat. Tapi di ayat itu tidak ada satu ayat pun yang mengatakan Allah melakukan salat, Allah berpuasa, Allah neujak u haji, Allah neuboh zakeuet, hana. Tapi berbicara perintah salawat, Allah dan malaikat berselawat kepada Nabi Muhammad. Ya bukan? Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah dan malaikat berselawat kepada Nabi Muhammad. Peue tanda? Tanda hebat Nabi Muhammad. Beutôi peue kon? Beutôi. Nabi nyang peutama geupeujeuet Nabi Allah Adam. Nabi Adam pajoh boh khuldi, neupeuteubiet lé Allah keunoe u donya, neusujud Adam ratusan tahun. Nabi Adam beristighfar, tapi dosa Adam tidak diampuni oleh Allah. Ah, bèk ureueng gampông ngon awak dayah mantong. Pakiban istighfar Nabi Adam? Mami awak nyoe hanjeuet likot leubeh lam. Man tadi tanyong likot lé. Umi, na jak beuet, Mi. Istighfar Nabi Adam kiban, Mi? Allahumma laka mubuet. Ka bandua hanjeuet neupeue dan leumboi dua. Meunyoe memang han tatem, janji palsu bèk tabi, bèk lôn teusiksa batén, mengharap adék dampingi. Cureh bèk tacureh, sakét até ini. Awak nyoe iem. Mak, soe kheun lagu nyan, Mak? Ha, beureugi, apa ngon boh u nyoe trok. Istighfar Nabi Adam, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Itu istighfar Nabi, cukup treb Adam neuistighfar ratusan tahun, tapi dosa Adam hana geupeuampon oleh Allah. Lalu kapan Adam diampuni oleh Allah? Setelah Nabi Adam bertawasul kepada Nabi Muhammad. Bak 10 Muharram Nabi Adam neumeudoa doa tawasul. Allahumma ala taghfir li bihaqqi Muhammad. Ya Allah, neupeuampon desya lôn deungon hak Muhammad. Meunyoe bahasa geutanyoe geutanyong lé Allah, "Hai Adam, pat Pat katuri Muhammad, sedangkan Muhammad gohlom lôn peujeuet. Lamma khalaqtani, manakala neupeujeuet lôn, ya Allah, neutiupkan ruh lam tuboh lôn, ya Allah, teubleuet mata lôn, meutuléh bak tiang arasy, "La ilaha illallah Muhammadur Rasul." Ya Allah, meunyoe Muhammad nyan hana mulia, han mungken bergandengan dengan namamu, ya Allah. Tasaddaqta Adam, benar engkau Adam, terampuni dosa Nabi Adam berkat Nabi Muhammad. Lôn tanyong, na hebat Nabi Muhammad? Na hebat Nabi tanyoe? Nabi paleng sayang keu umat Nabi Muhammad. Meunyoe meunan, perbanyakkan selawat kepada Rasulullah. Na pakat meuseulaweuet malam nyoe meudua menit? Yuk, sama-sama. Sallallahu ala, sallallahu. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habibu, salam. Salawatullah alaika, sallallahu. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala. Ya Rabbi salli. Mak, peusan lôn malam nyoe, mak. Ibadah seulawat hebat, leubeh-leubeh seulawat nariah, mak. Nyang na bak zikir nyang geususun lé ayah nyan. Allahumma salli salatan kamilatan tamman. Ha, ka jeuet ona lé. Anda preh habéh nyan trép dak lheueh. Siapa saja yang membaca selawat nariah lheueh seumayang 11 goe, Allah han geubi keufakiran lam hidupnya. Kon bermakna kaya, han geubi fakir, han geuzin. Nyang keudua, nyang tem baca seulaweuet nariah lheueh suboh 44 goe, Allah kabulkan hajatnya. Nyang keujeuet beulom seulaweuet. Lheueh seumayang beuna 200, limong boh watée 1000. Hana payah boh irama aré, cok musabah. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli. Ya inong-inong jak pasai bloe nyan saboh ha, tasbih digital. Beungoh culok seupôt buka ngieng. Beungoh sôk ju. Allahumma shalli ala Muhammad. Ngieng seupôt padub goe kak? Ya Allah, limong goe sagai. Bèk beu-o-beu-o. Ya, nan deungoe umi. Hebat tanyoe ureueng inong beureukat Nabi Muhammad. Jeulamé neumeuhai beureukat Rasulullah. Seumawe padum pasaran jeulamé? 20. 20. Maté wak kèe meuda péng. Simanyam 4 juta, 10 manyam 40, 20 manyam 80, saboh moto Vios. Tapi ho aneuk muda seumawe nyang gohlom-gohlom kawen, gurèe-gurèe beuseumangat. Jangankan 20 kita tantang mereka, 30 siap taba, yang penting barang cocok. Nyoe jeulamé 20 manyam, meurumpok peurumoh larak dua bareku. Reudôk hai teupeu kilat leubeh lom. Tahôi ukeue iplueng u dapu, tayue rhah pingan itugom bu, ngon tanyoe siuroe lheueh sabé karu, nyang paih tajok pulang keu ma ngon keu ku. Nyang gohlom meukawen kalon keunoe, bang, meukawen kon buet siuroe, bang, kita mesti memilih dia, bang. Na aneuk inong ikheun, kenapa si laki-laki memilih jadi orang? Oi, ka pike ata simalam. Kon barang simalam, miet ata simalam, ayak piléh dia. Igoe boneng tatong pantai peugah hék that. Nyoe sebab kon ata simalam, ata seumeu udeb. Nyang gohlom kawen gohlom. Tunkahul mar'ah bi arba'atin khisal, meunikah lé gata ngon ureueng inong peuet peukara. Ya. Pilihan kamoe. Yang pertama mita dara barô bi jamaliha, beulagak. Keupeue lagak? Bèk dua-dua. Bèk na pasai malam beulimbang ka tinggai peurumoh pasai malam. Bak teubiet seumawé jak keudeh keudè Palimbang, "Bang, lôn kutamong keudè kubeulanja beuh, droeneuh preh lôn keudè kupi beuh göt." Icup bang peusan kupi, jép kupi. Abéh kupi geupeudeh honda geuwoe keu rumoh keunoe. Geukheun bak aneuk, "Ho ma keuh?" "Ayah, bunoe mak sang ngon droeneuh geujak." "Ya Allah, tinggai mak keuh keudè." Pakon tinggai nyang efek warna hana jeulaih. Maka nyang peutama beulagak. Lagak nyan relatif. Asai ka lagak bak mata droe ka jeuet, bèk tanyong bak gob. Nyang penting bak droe hi Syahrini, walaupun bak gob lagèe moto krok tameusen. Ha, ka jeuet bang, mita peutama yoh gohlom abang mita aneuk gob lagak, abang lhôh-lhôh droe bak kaca lé. Cidam kaca, cilhôh droe, cieu droe peuhi. Kira-kira ulèe petak gégé ulèe moto LR toh, mita awak inong nyang leubeh-leubeh mantong. Nyoe droe lagèe LR toh mupok hawa keu lagèe Vellfire hai rab teungku. Man teungku na siat goe taeu. Taeu peurumoh ku lagak, lakoe ku anco, bonus. Biasa kamoe teungku sering meunan. Teu ucong umi ngon ucong abi lagèe langèt ngon donya jiôh. Taeu ucong umi, taeu ucong abi sayang teungku umi. Iya abi lagèe aspal goreng 16 goe ka. Bonus abi hék that ma phai bet umi dayah. Pakai lé. Nyang pertama beulagak. Nyang keudua mita awak inong bimaliha nyang na harta. Bèk sama-sama gasien meukawen lam ti. Nyang keulhèe binasabiha, nyang gèt keuturonan. Anak siapa? Maknya bagaimana? Ayahnya bagaimana? Kalon. Nyang keujeuet, sigohlom jak tunang, geuyue kalon-kalon ilèe, kiban keuhidupan jih, kiban ureueng syik jih, kiban keuluwarga jih, yue kalon. Karena akan merembeh kepada keturunan kita nanti. Maka na surah lôn rumpok bak gurèe, binasabiha, teumasuk mita peurumoh nyang le bibit keuturonan. Meunyoe jih le lam rumoh tangga, bak adat tanyoe le aneuk. Karena tujuan meukawen untuk peule umat Muhammad, untuk mita aneuk meukawen, kon jak pleuh-pleuh beurontok, kon. Tanakahu wa tanasalu, meunikah lé gata, meuaneuk beule-le lé gata. Geusurah lé gurèe icong balèe dubna le aneuk, beubèk iteumé kreueh ôn punyueng. Nyang keujeuet ho na ayah, neuuseuha ayah meudua boh sapo treuk beuna. Teukeudi ayah ék neubeudôh lé neuseuk nyang keunan beutrok. Alah. Iuri inong teudayong lahé aneuk beungèh, dari teungku mangat mantong nyang jra gob. Mak, na hék melahirkan, mak? Hék. Pakon hék? Rayeuk hak geubri lé Allah. Peue hak? Sigoe melahirkan, sigoe geupeuamphon dau, sigoe melahirkan, sigoe duroh dau. Peusan Teungku Syukurullah kepada ibu-ibu seumawe nyang kira-kira le dosa, woe dakwah, peuék laporan. Ayah. Peue? Mamak kan kok jai dosa. Ayah na deungoe dakwah meunoe? Oke. Meunyoe ayah hana deungoe dakwah, hanco. Ayah, ayah, peue? Mamak kok jai dosa, man dosa kah peue urusan lôn? Ah, beukai lé. Nyang peunteng lôn boi peuet diniha, mita peurumoh nyang paham hana arti lagak, hana arti le keuturonan, hana arti le harta tanpa ilmu teumasuk gurèe. Na peunah lôn geukirém lé ngon matan kitab. Untuk watèe tatulak sidroe ureueng inong han tatem jeuet keu inong tanyoe, han geubi tulak kareuna hana lagak, han geubi tulak kareuna hana le harta, han geubi tulak kareuna dit keuturonan, geuyue tulak kareuna kureueng paham agama. Ya, pakon mita awak inong muphom agama, nyoe deungoe droe cupo-cupo mandum. Al mar'atu madrasatul ula lil walad. Ureueng inong guru pertama bagi aneuk. Carông han carông aneuk teugantung bak mak jih, kon bak kamoe agam. Kamoe agam ureueng jak, seupôt muwoe, aneuk bak droen, mulai lam kandongan kon aneuk bak droen, lahé 2 thon mantong lengket ngon droen. Maka aneuk guru jih phon mak jih. Mak tanyoe jameun bangai, sikula hana, tapi aneuk carông. Pertama niet, dua berdiri. Geupeudatéh bak aneuk geuh. Geupasoe lam ayôn, wujud, qidam, baqa. Geupeudeungoe bak aneuk geuh. Lam kandongan hamil 4 buleuen, geutiupkan roh, aneuk ka deuh deungoe, ka deuh kalon, geubeuet-beuet keudroe geuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman, 'allamal Qur'an. Ideungoe lé aneuk. Ya, mak lawét nyoe kan hamil 7 buleuen, kalau bisa mendua. Ya Allah, ma pungo. Brat ilham. Tapi kan ma Ismail, Ismail sapeue tahan. Nyoe jiôh idéh, jiôh idéh. Ah, ka jeuet ho neucok bang, abang peusan lôn bang, mita peurumoh bang, ka bangai droeneuh bang peurumoh beucarông. Carông inoe maksudnya carông agama. Beuneutanam bibit manikam droeneuh lam rahim-rahim orang yang paham agama yang mengandungkan anakmu. Geuboh tamsil lé gurée lôn almarhum Abi Rusdi di Meureudu, ureuëng agam nyoe tamsil bibit, ureuëng inong nyoe tamsil lahan. Akan panen hasil memuaskan meunyoe terkolaborasi bibit unggul, lahan subur, hasil panen memuaskan. Maka ka kureueng gét lahan, beugét bibit. Ka kureueng gét bibit, beupaih lahan, bék mandua tan paih. Bibit-bibit kom, lahan-lahan meukareueng, bék laén timoh, geucocok peutah. Muphom? Maka mita pasangan yang paham Bukan bahu berbintang, bukan leher berdasi, yang kudambakan pria yang punya hati, bukan alis terukir, bukan bibir bergincu, yang kudambakan wanita yang punya malu, bercinta karena dasi, si, si akan segera basi, bercinta karena gincu, cu, cu akan segera layu. Wahai ureuëng agam, mita pasanganmu yang paham agama, akhlak budi pekerti, insya Allah cintamu bertahan lama. Dikala engkau mencintai pasanganmu karena fasilitasnya, karena pangkat jabatannya, karena gantengnya, karena keelokan bodi tubuhnya, hilang itu semua, hilang pula rasa deungoe na? Beuraya tu. Nyang keupeuet, ya, nyang keulimong, nikmat lahir Muhammad paling agung membawa Islam sebagai agama. Mak Nabi memperjuang Islam, neuba agama, neudakwah sampai Nabi wafat. Pajan wafeuet Nabi mak? Isnin 12 Rabiul Awal. Yoh goh wafeuet Nabi treun ayat nyang terakhir. "Al-yauma akmaltu lakum dinakum, atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islama dina." Bak uroe nyoe agama ka sempurna, nikmat diberikan, Allah ridha Islam sebagai agama. Nabi menyampaikan isi ayat itu kepada para sahabat-sahabatnya, neukumpolkan ubena para sahabat. Nabi neupeugah, "Wahai sahabat lôn, uroe nyoe agama ka sempurna, nikmat geujok lé Allah. Allah ka ridha Islam sebagai agama. Meunyoe meunan sahabat lôn, cok pideueng, cok tombak, cok panah, cok kuda, simpan bak saboh teumpat, perjuangan sampai di sini, Islam sudah pada puncaknya." Ubena para sahabat mandum gembira, ubena sahabat mandum seunang, melainkan sidroe sahabat nyang berlinang air mata. Siapakah beliau? Saidina Abu Bakar neumo di hadapan Nabi sampai neuplueng neuwoe u rumoh. Trok u rumoh meutamah raya neuklik Abu Bakar, sehingga suara tangisan Abu Bakar didengar oleh sahabat-sahabat yang lain. Ubena sahabat laén mandum neujak bak rumoh Abu Bakar. "Wahai Abu Bakar, kenapa engkau menangis? Bukankah hari ini hari yang paling gembira? Bukankah hari ini hari yang paling menyenangkan di mana Islam sudah pada puncaknya?" Neuseuôt lé Abu Bakar, "Nyang membuat ie mata lôn rhung, nyang membuat lôn seudeh, dua boh perkataan Rasulullah nyang ikandong makna luar biasa. Nyang peurtama, Nabi neupeugah, 'Nyoe ayat-ayat terakhir, hana lé ayat lheueh treun ayat nyoe sama deungon.' Meunyoe hana lé ayat lheueh treun ayat nyoe, tugas Rasul telah selesai. Tinggal kita menunggu Nabi akan wafat. Ka mulai teuklik sahabat. Nyang keudua, Nabi neupeugah, "Ka seb ot noe peujuangan bék tamuprang lé. Meunyoe peujuangan ka selesai sampai di sini, sama dengan akan bangkit kelompok-kelompok laén yang akan mendakwakan Islam, yang akan timbul permasalahan dudoe lom." Nyoe dua peukara nyoe kheueh kheun Abu Bakar nyang membuat lôn seudeh. Singkat cerita, hana treb lheueh treun ayat nyan Nabi kita mulai sakét. Sakét Nabi cuma sekedar meriang. Nyoe bék na teubayang sakét Nabi teuéh lam tika éh hana beudôh-beudôh hanjeuet. Jameun yoh lôn jak sikula SD na peunah geupeungeut lôn lé ibu. Nyoe na kawan nyoe, na ibu bék peungeut-peungeut gob lé. Geupeugah sakét Nabi Ayub tinggai lidah ngon até. Mak, ci kalon keunoe u cong lôn. Meunyoe tinggai lidah ngon até, na hi ureuëng? Walau Nabi bersifat al-a'radul basyariyah, sifeuet lagée sifeuet manusia biasa, tapi hanjeuet na bak Nabi nyan sifeuet nyang reughek, nyang jeuet keu rhot wibawa Nabi. Lam tafsir disebutkan, sakét Nabi Ayub kon lagée nyan, peucit gatai iyup kulét. Kulét mantong lagée thot hi, cuma gatai lam asoe. Hi mantong lagée thot. Nyang keujeuet hanjeuet na bak Nabi peunyakét nyang sampai rhot wibawa na. Maka Nabi Muhammad cuma sekedar demam atau meriang bahasa tanyoe. Ternyata Nabi walau sakét mantong geuteubiet u meuseujid jak jamaah. Nyang brat sakét Nabi meuhi leumoh geulaju-laju bak uroe Senin 12 Rabiul Awal, teupat uroe wafeuet Nabi. Di mana suboh na azan lé Bilal bin Rabah, lheueh na azan lé Bilal, geutanyong lé Abu Bakar, "Bilal, pakon Rasulullah gohlom deuh u meuseujid? Pakon Rasulullah gohlom geujak u meuseujid? Ka lheueh ta-azan suboh saré." Geuplueng Bilal keudeh bak rumoh Nabi. Di kutika Bilal trok bak rumoh Nabi, geukalon Nabi ka teubaring beugitu leumas tak berdaya. Leumoh Nabi. Peue neukheun Nabi? "Bilal, tariwang lé gata u meuseujid, Bilal. Tapeugah amanah lôn bak Abu Bakar, tayue dong imum suboh nyoe bak Abu Bakar geulantoe lôn. Lôn han ék lôn beudôh lé, Bilal, leumoh that-that tuboh lôn." Neuplueng Bilal bagah-bagah neujak u meuseujid neupeugah bak Abu Bakar. Watée geuteupeue lé Abu Bakar Nabi lagée nyan sakét, Abu Bakar bak geudong rubah dan pingsan. Watée pingsan Abu Bakar, karu lam meuseujid, deuh deungoe su keudeh bak rumoh Rasulullah. Nabi lam teungoh sakét leumoh nyan neubeudôh nyang neumat lé dua sahabat oleh Ali dan Fadlan. Dua droe sahabat nyoe geumat Nabi, geuba Nabi u meuseujid untuk jadi imam suboh nyang teurakhir. Lheueh Nabi geudong imum suboh, geubalek keu ucong para sahabat. "Wahai sahabat-sahabat lôn banmandum, beutateupeue lé gata bahwa uroe nyoe uroe Isnin 12 Rabiul Awal, di mana uroe nyoe bertepatan ngon uroe lahé ulôn, dan beutasadari lé gata banmandum, lôn uroe nyoe akan berpisah ngon gata untuk selama-lamanya. Siapa hati yang tak bersedih? Siapa sahabat yang tak berlinang air mata?" Bandum neumo, karena Nabi mengatakan hal demikian. Singkat cerita, Nabi dari masjid puwoe u rumoh tiba-tiba lam watée duha. Watée duha nyan meunan miseue poh 9, poh 10, poh 11 lam masa nyan lah. Teuthok-thok pintoe rumoh Nabi. "Assalamualaika ya Rasulullah." Nabi geuteu'oh saleuem. Neukheun bak aneuëk neuh Fatimah, "Na lôn, Ayah." Tabuka pintoe, siat Fatimah na jamé spesial jak bak ayah. Neuplueng Fatimah neubuka pintoe. Di kutika Fatimah geukalon sosok jamé nyang trok nyan, hantom peunah geukalon, hana geuturi, meukhot-khot tuboh Fatimah. Meutot-tot sang-sang duroh asoe rapoh tuleueng, dub nan teumakot Fatimah keu jamé nyang trok nyan. "Ayah! Han lôn teujiyueb tamong jamé nyoe, Ayah! Iya lôn, Ayah! Teumakot lôn, Yah!" Geuseuôt lé Nabi, "Aneuëk lôn, bék gata teumakot neuk, bék gata yo neuk. Barangkaho gata jak, barangkapat gata duek, barangkaho gata plueng neuk, di akhé udeb gata meurumpok ngon jamé nyan neuk. Dialah malaikat Izrail nyang mencabut nyawa kita, Nak." Bak watée nyan meukri geuklik Fatimah. Geukheun lé Fatimah, "Ayah, paki lôn nyoe, Ayah, kiban agama nyoe, Ayah, meunyoe droeneuh hana lé?" Geuseuôt lé Nabi, "Aneuëk lôn, bék gata gundah neuk. Ramadan nyang akan datang, gata akan meusapat ngon ayah." Nyang keujeuet, Nabi wafeuet 12 Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Syakban, Ramadan, wafat Tuan Fatimah. Ureuëng syik lôn jamaah nyang dimuliakan Allah, Izrail tamong neuduek bak ulée Nabi. Nyoe deungoe beuget. "Muhammad, lôn hadir Muhammad ateueh peurintah Allah, jak jemput gata Muhammad untuk menghadap Allah. Peu kheueh gata Muhammad na idhin keu ulôn?" Nyan, dub na hayeue Nabi geutanyoe, Izrail payah geulakée idhin bak Nabi untuk cabut nyawöng. Peue geuseuôt Nabi? "Izrail, kalau memang ini perintah Allah, terbuka lebar pintu izin. Tapi bagaimana kondisi umatku dikala diriku sudah tiada?" Izrail menjawab, "Wahai Muhammad, tak usah kau hiraukan umatmu. Tak usah kau pedulikan umatmu. Umat yang dahulu saja, nabi-nabi yang dahulu tidak boleh menempati syurga sebelum umatmu masuk syurga." Tersenyum wajah Nabi. Tapi ie mata Nabi roh mubrop-brop, mubrop-brop, mubrop-brop. Geutanyong lé Jibril, "Muhammad, pakon taklik? Peu kheueh Muhammad gata mantong cinta keu donya? Peu kheueh Muhammad gata han tatem meupisah ngon donya?" Geuseuôt lé Nabi tanyoe, "Jibril, ie mata lôn roh Jibril kon ie mata lôn cinta keu donya. Ie mata lôn roh Jibril kon ie mata han lôn tem meupisah ngon donya. Tapi Jibril, ie mata lôn roh, ie mata meupisah deungon umat." Singkat, nyawöng Nabi geucabot rot ubon-ubon lé Izrail. Dari ujong gaki neupeuseuk, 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 trok bak teuôt. Dari teuôt bacut-bacut, trok bak keuieng, troklah nyawöng Nabi bak pusat. Watée nyawöng Nabi ka trok pusat, iteubiet su lam takue Nabi, "Izrail sakét. Tapiôh siat sakét that-that tuboh lôn." Nabi Muhammad jaminan syurga. Nabi Muhammad maksum, terpelihara dari tapi beliau mengatakan sakitnya sakratul maut. Paki keuh geutanyoe nyoe, Teungku, mak lôn nyoe, droeneuh mandum paki. Yang kita hidup penuh dengan dosa, yang kita bukan jaminan, maka jiôh lom leubeh sa. Maka peue neukheun Nabi, "Ya Allah, ubena keusakitan sakratul maut nyang na bak tuboh umat lôn, ya Allah. Neupeuduek bak lôn, ya Allah. Bah lôn nyang rasa, bék rasakan sakét nyoe lé umat lôn." Dub nan cinta Nabi keupada tanyoe, inoe Nabi hana lé ka wafeuet. Sakét di Nabi, hai akhi, sang bungong keumbeng, bungong ban layeng, hana soe thée ka malang. Nabi ban neukheun di ulôn nyoe keuneuk wafeuet, lheueh nyan ka sukreut nyawöng malaikat bang. Ban bandum sahabat dum ka taheueng, sare neurok ie mata. Langét ngon bumoe rasa sang hanco, duroh dum asoe donya. Rasulullah neutinggai donya, tamong Fatimah Nabi neucom nibak dada, lheueh nyan Aisyah com bak talak Saidina Hasan ngon Husein sampoh jaroe nibak muka. Sahabat keuluwarga hanco até teurasa. Rasulullah neutinggai donya. Mak, Nabi wafeuet, Islam neukeubah bak sahabat, sahabat wafeuet, Islam bak tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, hingga malam nyoe Islam na ikeue mata tanyoe. Abu, abang, mak, teuôt deungoe. Islam nyang na bak tanyoe uroe nyoe, peu kheueh beutôi Islam nyoe agama nyang Nabi peujuang jameun? Peu kheueh beutôi Islam nyoe agama nyang Nabi warisi lewat para sahabat? Kalau memang betul, ada tugas yang paling besar yang mesti kita kerjakan, yang mesti kita lanjutkan. Apa itu, Teungku? Saban-saban tajaga, na sayang keu Islam, na sayang keu Islam, na cinta keu Islam, na pakat jaga Islam, na pakat jaga Islam. Anakku, na pakat jaga Islam. Pakat. Konsepnya cuma satu. Bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mauwatul Islam. Ngon beuet Islam teuglangkong, ngon kebodohan Islam akan tenggelam. Menurut meunoe geupeugah pengumuman lé Pak Geuchik bahwa jak beuet mantong beu-o ureuëng. Beuti neupeugah sayang Islam, neupeugah neujaga Islam, anda bohong. Nyoe lagèe nyoe seumangat deungon dakwah, beuet lagèe nyoe seumangat, beuet peuseulamat agama. Ngon tabeuet udép agama, ngon maken bangai ureueng, agama maken kureueng. Contoh, dikala seumawé nyoe mandum ureueng jak beuet. Aneuk dara na beuet khusos dara, aneuk muda khusos aneuk muda, ureueng tuha khusos ureueng tuha. Óh tajak gampông seumawé, deuh seumawé meuagama. Hana aneuk muda nyang sôk lu puntông, hana ureueng inong nyang tan jilbab, mandum meujilbab, hana nyang pakai daster setengah tiang. Hana nyang paké watèe azan peunoh meuseujid. Deuh ju Islam udép di gampông nyan. Wabil jahli mautul Islam. Meunyoe ka abéh bangai hana beuet, Islam gadôh. Kiban muphom? Tatamong lam gampông nyan ureueng inong ngon daster meuwét-wét bak jurông. Ya aneuk agam ngon lu puntông. Judi rata keudè kupi, chip rata warong, rata simpang. Ureueng meucewek teubiet-teubiet tamong. Ureueng paké siuroe lheueng. Deuh ju efek Islam jih kureueng di gampông nyan. Meunyoe meunan mak, meunyoe sayang keu agama, amanah lôn malam nyoe neujak beuet na deungoe umi. Oi, na deungoe. Peue neubeuteun lah hihi kahi manyét dum mak. Peue beuteun ide lam. Ya, agak-agak. Padahai meunyoe item jak beuet peurangkat ngon peurangkat ulak meulasah. Tuha peue jak beuet. Kaur jak beuet. Sekdes jak beuet, keuchik ka tuha keulaih. Insya Allah lagak gampông. Pengumuman jak beuet. Alah hana ikheun lé umat. Tokoh na ijak. Alah hana ikheun meunan. Pahala jak beuet paleng hebat hana pat bandeng. Huduru majlis ilmi afdalun min salatin alfin rakaah. Hadir bak beuet leubeh rayeuk pahala bak seumayang sunat 1000 rakaat. Mak, ék mak seumayang sunat 1000 rakaat? Meuteurawéh payah neulung-lung soe dai imum. Tapi neuék beuet sijeuem, walidi seumeubeuet, walé laén, abi laén geuseumeubeuet, sijeuem, walau hana neuba kitab, walau hana neuteumanyong, walau hana neutumuléh, walau teungeut. Gurée seumeubeuet, jamaah seumeuplah. Gurée bismillahirrahmanirrahim, babu taharah bermula ini tu bak meusuci. Ireun mita sagoe meulasah aju. Sallallahu rabbuna ala nuril alamin. Preuk teukeujot. Péh bawongan. Ya Allah, kawoe. Ureueng teungeut ngon ureueng teubleuk saban pahala. Nyang keudua, pahala jak beuet lagée kunjong 1000 droe jeunazah. Nyang keulhée, pahala jak beuet lagée kunjong 1000 droe ureueng sakét. Ék mak kunjong 1000 droe ureueng sakét? Ék, teukeudi ureueng sakét 1000 droe ék neujak. Teukeudi ék neujak, ék neuba seudeukah. Sidroe droe 20 ribée, 1000 droe 20 Ék beuet majlis taklim na payah ba péng 20 juta. Meunyoe na geuwoe céléng, abéh teuga keu 2.000. 5.000, 2.000 ladôm, 1.000 ladôm, ka hék geujak beuet pih meu-1.000 tan. Ladôm ka hana peue-peue gurée kamoe ikhlaih geuh. Ya, neukui kamoe teungku-teungku nyoe si ikhlaih mandum. Sebab kamoe hana pajoh bu na batée meureuboh. Tajak seumeubeuet lam tengki Honda, ié kulah hamba sawa. Tajak beuet mak, nyan akhirat. Apalagi anda bergabung lam Sirul Mubtadin. Di Pidie Jaya, daerah Kiran. Na sidroe aneuk meuninggai, geuklik mak. Geuklik mak kon kareuna meuninggai aneuk. Kareuna si kakak aneuk lôn hana jitamong lam Sirul Mubtadin. Peue treuk keuleubehan? Nyoe kon kuak peugah nyoe gara-gara kuak duek ngon Walidi bak dayah meunoe kon. Lôn wakil bendahara Sirul Mubtadin thon 2017, 18, 19 Pidie Jaya. Peue treuk keuleubehan nyang na inan? Puluhan ribu manusia, ratusan uroe nyoe, ijak samadiyah geutanyoe mak. Tanpa jak undang u rumoh, tanpa tabeuet khauri. 10 ribée kulhu ibaca dubna fadilah, apalagi 100 neuboh samadiyah tamat di gampông 10 ribée kulhu, bayeue peuet manyam meuh. Deungon na nan droe lam Sirul Mubtadin, ban saboh Aceh, sampoe luwa Aceh, Batam, Riau, Norwegia, trok u Jakarta, bandum samadiyah keu droeneuh. Lôn tanyong bak droeneuh mak, tanyoe mak kon Abu Tumin. Tanyoe kon Ayah Sop ituri lé ureueng. Meunyoe meuninggai tanyoe, beda keu gampông blah deh, ureuëng gampông hana habéh jak beunayoe. Tapi beureukat na nan lam Sirajul Muhtadin, 200 ribée leubeh ureuëng jamaah Samadiyah geutanyoe. Takoh 100 ribée peureté hana rhot kulhu. Tinggai 100 ribée. Ngon 100 ribée nyan ibaca kulhu nyan dubna fadilah kulhu geutanyoe. Nyan mak bonus luar biasa. Teuma mohon malam nyoe. Adak jeuet, na watée neuhadir, ai lôn mantong muda, keupeue maté awai that, mikée maté tuha. Aneuk muda hana maté, keumah dah sit. Han, kon bermakna Sirajul Muhtadin menghantarkan kita ke syurga, bukan. Lôn boh contoh, geuboh contoh lé gurée lôn, Sirajul Muhtadin nyan lagée nyoe, lagée contoh gumok. Óh tapasoe baot lam uruek baot, ilôp man deungon na gumok leubeh glue lom bak ilôp. Ya meunan. Ibadat mengarah ke syurga kana man deungon na soe dorong ngon Samadiyah, bagah meusipak lam syurga aju. Ha, maknanya kon Sirajul Muhtadin meutamong syurga bak lam phom. Sebab na muphom jamaah watée di bak lôn. Ti teungku nyoe kamoe hana payah seumayang lé teungku. Deungon na nyan syurga, ha, aju wahai lôn. Ha, lôn peugah lôn, Samadiyah nyoe kon itulông tanyoe, peureuséh lagée nyang rhot moto labi-labi lam blang, itarek lé moto dam. Nyoe rhot moto tronton, yak tarek labi-labi. Seumayang han sapeue talông preh-preh Samadiyah mantong, piôh jubang. Ha, keujeuet mak ureuëng Islam beuna lam neubeuet nan deungoe mi. Hoi, nan deungoe. Kok rayeuk tuwoe lôn hai, pokok jih jak beuet, peue nan nan keudeh. Beuna lam neubeuet nak geutueng ibadah lé Allah. Jak tabeuet siat meunayoe. Deungon na iéleumé ibadah geutueng lé Allah. Neupeugah lé Imam Syafi'i, "Al-ilmu bila amalin junun, wal amalu bila ilmin la yakun." Iéleumé na hana taamai pungo. Nyang keudua, beuramal na tapi hana iéleumé, la yakun. Peue makna ai la tasih, han sah. Bék lôn peugah mak tanyoe ngon Allah. Ya, ya, ya. Oi, oi, bék kamoe dawa kaduek inong kayoe. Tanyoe sabe keudroe-droe teuma, sabe-sabe manusia, neukheun bak aneuk neukakak na lôn mak, ka peugét timphan nyak 20 boh, eunteuk malam geujak Teungku Syukrullah Meureudu, lôn nak jok oleh-oleh timphan. Hai keu contoh, soe ka ilham jok timphan keu lôn. Ha, ka. Ibeudôh aneuk ijak u keudè beulimbang, ibloe pisang ayam lapan boh, tupông siaré. Ék cocok siaré tupông lapan boh pisang mak. Maken iramah tupông keu leumbut gong tupông. Ipasoe timphan lam sangku, masak mak timphan ka masak. Neutré pajoh timphan lé droeneuh. Igoe palsu droeneuh saboh karang bak timphan tinggai. Kira-kira timphan neujok keu lôn peue neuboh? Pakon taboh, hi kakak hana iéleumé peugah tim, artinya mardudah suatu amalan tanpa ilmu, meunan keu tanyoe ngon Allah. Han geutueng ibadah tanyoe lé Allah meunyoe hana, ha, mari mak tapeugah bacut sapat nak deuh peunteng. Uroe nyoe taseumayang uroe malam, janji Allah, "Inna salata tanha anil fahsya'i wal," bit keu bit, padahai tapike ngon logika, meunyoe Allah nyang peugah hana payah geujak taukét cit tapatéh, teuma geuba si inna untuk peukuat kalimat nyan. Oh, bit-bit seumayang icegah keji dan mungkar. Tapi pakon di lapangan, mantong na ureuëng seumayang nyang meungadu domba, mantong na ureuëng seumayang nyang cok ata gob, mantong na ureuëng seumayang tukang keu gob. Pakon? Jawabannya bukan salah solat, tapi pribadi kita ndak punya ilmu tentang solat. Dalam seumayang brôk akai, keu luwa lam seumayang. Allahu Akbar. Blak tableuk tanyoe jamaah likot. Mata ho, pasti ucong jakrong gob. Baca-baca nan jakrong. Latée teuh. Wadimor. Blah déh BHS nyan meuhai bacut. Blah nan mangga. Nyai jakrong ibi caleg talung rosa. Ha, deungon lom. Pas sujud, Allahu Akbar. Beukah-beukah lé koki, "Ya Allah, ku anco ki." Pane awak Allah nyoe pak dak ki, ha. Lalu. Maka mak ci sama-sama perbaiki. Rukon seumayang 13 boh, beuna ileumèe fikah na geusung ibadah. Rukon seumayang 13, 13 bagi lhèe, kalbi, kauli, mazhab Syafi'i paleng hék peutimang rukon kauli. Nyan deungoe baget. Syarat baca rukon kauli beudeuh deungoe keudroe. Babah mèk mot su tai teubiet han sah. Babah lagèe ureueng pajoh bada seu-uem. Tapi su tai teubiet han sah. Artinya hana teubiet su bak rukon kau, Qauli. Nyang keudua, syarat baca rukun qauli bék gadôh tasydid, bék meutuka huruf. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kepada Engkau kami sembah, kepada Engkau kami minta tolong. Hilang tasydid, hilang makna, berubah makna. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Su lagak, makhraj roh, tasydid gadôh. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kepada sinar matahari kami sembah. Na bahaya. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukkanlah kami jalan yang lurus. Toh jalan sirata. Sad jeuet keu sin. Ihdinas siratal, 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 siratal. Jeuet keu sin, neupeutunyok kamoe keu piting nyang lurus. Sirton bieng, nyan keuh jeuet udeb lagée udeb bieng. Ibieng umpung droe na, umpung gob ilhok. Tanyoe lagée na silop droe na, silop gob cok. Ata droe na, ata gob cok. Suara droe na, suara gob cu cok keu jih lom. Ya, aku, peurumoh droe na, peurumoh gob meuraba. Ha, ihdinas siratal mustaqim. Jeuet keu buet seumayang mak. Ha, alheuh nyan, sigohlom taseumbahyang, jak umon jak tueng ie seumbah. Salah saboh rukon uduk membasuh mu. Ureueng inong nyang na di seumawé, jak intat linto barô ulhok seumawé. Inoe seumawé lhok deungon idéh. Trok keudéh lheueh intat linto barô ka ibang lhok, alah taseumayang lhok ilée. Watée neujak rhah muka teuingat, "Ya Allah, tuwoe lôn ba lip. Meunyoe lôn rhah muka gadôh lip lôn bak bibi. Sayang keu lip gampék bibi." Bibi na bulut. Hana bulut bibi na sah rhah muka. Hana sah rhah muka na sah tueng seumayang. Watée hana sah tueng seumayang, jeulaih seumayang hana geutueng lé Allah. Contoh. Alheuh nyan aneuk miet i rumoh. Tanyoe ureueng inong sinyak lakoe hana i rumoh. Tem seumayang, watée neuduek tahi awai dua macam aneuk. Meunyoe kon iék ucong rueng mak iwa mak meunoe, ka keuh iduek ucong lumueng. Aneuk nyang iék ucong droeneuh bateue seumayang. Hai teungku, aneuk lôn hana ipakèk pimpos lé. Oke, aneuk miet inong. Hana ipakèk pimpos, badan jih gleh, bajèe jih gleh, aman. Tapi aneuk agam, walau hana ipakèk pimpos, meunyoe ka iék ucong droeneuh, bateue seumayang droeneuh. Pakon? Mantong najis nyang teusimpang di ujong busnya. Karena gohlom teupeusunat. Muphom mak? Ka meuri seungab ka lheueh ék sinyak watèe kan? Man teungku kiban kuseumayang nikat bak peuratah. Neubaték ija baték bak keuieng jih, nikat peuratah dai, meuteung ija baték. Ya, nangku. Ha, keujeuet nyan hana ileumèe meuramah teuh. Tanyoe agam lakèe meu'ah bukon bakhé ya balong abu. Nak neutem teumanyong, neujak bak mon bak teumpat toh ié nyan. Inan geuikat batak lam teuôt, na lueng toh ié lam teuôt, nyoe inoe bintéh, inoe kran. Keupeue geuikat batak, bèk ipo peurcikan ié. Oke. Lheueh tabôh air kecil, kran nyoe inoe iduek kran, nyoe inoe kran, nyoe inoe tanyoe, inoe kran. Plôk tan cinu han, gayong han, batée han, ngon peue tara ié. Tahu bak kran han trok. Hai makna han trok meuthon teuôt ngon bata maksud lôn. Peue pike laén droe-droe. Ujong-ujong kan theun. Beudôh seumayang teuk, Allah, Allah. Peue ong, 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 ong inan. Na peunteng jak beuet peue hana, maka ayah lôn bèk membiarkan diri lam kebodohan. Tarkut ta'allum kabirah, tinggai beuet desya besar. Bèk teubayang desya tok meuzina, bèk teubayang desya tok ceumucu. Biarkan droe hana jak beuet desya. Muphom? Ha, deungon tabeuet geutueng ibadah oleh Allah. Ngon tabeuet göt akai meurunoe ileumèe tasawuf. Nyoe tanyoe kon gob bloe honda, tanyoe ék darah. I ureueng inong, ureueng sampéng rumoh bloe keulokah, gobnyan sijuek. Barô ipuwoe keulokah, geulakèe culok cok. Ya Allah Rabbi. Imum syik bloe moto Pajero, umat setrok mandum. Ya, nangko. Ha, keujeuet até hana paih, perbaiki diri, meurunoe ileumèe tawaduk, meureundah. Deungon tanyoe meureundah, selesai masalah. Pakon paké si A ngon si B hai tem göt-göt, karena hana soe mengaku mandum anggap droe paleng beutôi. Mak, neujak beuet na deungoe umi. Alèh nyan teuh lom neujak jok aneuk bak dayah. Nyoe lam padub uroe nyoe, fitnah paling besar bermunculan kepada dayah-dayah. Pimpinan dayah hana jeulaih lé. Ah, nyan masa umi-umi nyan, nyan buet di dayah. Mak, hidup kita perlu bertabayun. Peue nyoe meunan keujadian. Peue nyoe lagèe beurita nyan keujadian. Logika cit seumiké, tak laén cit seumiké, tak logika. Geusiram ngon ie capli, pajan geuteumeung jak top-top capli geucawok ngon ie. Seudangkan aneuk ka batat peue sengaja gak peusapat capli, gak top-top capli, lé top-top, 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 khusus bak ie capli. Logika ilèe. Nyang keujeuet bèk bagah that tapatéh, takot roh tanyoe ureueng nyang mencemarkan kebaikan orang lain. Uroe nyoe le that-that salah tingkah tanyoe. Bak beutupat sebuah kebenaran, akhirnya muncul kemungkaran. Hati-hati mak meutuah. Nyoe teungoh timbul fitnah keupeue dihantui umat nyoe. Geupeugöt lé Allah filem lagèe nyan, nak meurasa ragu bak jak jok aneuk bak dayah. Cuma saboh kesalahan mereka nampak di mata kita. Betapa banyak sukses anak-anak bangsa yang dididik oleh guru-guru kita, kenapa ndak nampak itu? Hati-hati mak meutuah. Neu ureueng bak dayah macam beurita, beurita sodomi santri, beurita santri meulhô ngon santri, beurita santri plueng di dayah, macam-macam tu. Teungku nyoe mak na teungeut geuh cit, teungku nyoe na hék geuh cit, kon robot, meurobot pih habéh patre cit. Nyang keujeuet ureueng syiek lôn neujak jok aneuk bak dayah. Uroe nyoe mandum-mandum ata nyan hana peunteng. Hana peunteng jak beuet, hana peunteng meuseudeukah, hana peunteng aneuk bak dayah. Kapan kita membutuhkan ata nyan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nyang keujeuet, lagèe Imam Ghazali sampaikan hana miseue. Peue neupeugah lé Imam Ghazali? Arba'atun la ya'rifu qadraha illa arba'atun. Peuet boh nikmat han tatu'oh boh yum illa arba'atun, keucuali meurumpok ngon peuet laén. La ya'riful qadral hayah illal mauta. Han tatu'oh boh yum kadar nikmat udép. Pajan meuyum udép? Óh lheueh maté. Dikala itu mak, badan tanyoe iseumanoe lé gob, ipeukafan lé gob, iseumayang lé gob, ibeuet tuboh lé gob, ipeutamong lam kubu. Irôn tanoh deuh tadeungoe pru, pru, pru su tanoh. Geuboh ié geulé ié ibateue teurasa tép-top ié blak teubleuet tanyoe lam kubu. Watèe teubleuet nyan barô teubayang, "Ya Allah, lôn ka lam kubu." Tadeungoe su tapak seuk, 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 jiôh, jiôh laju-laju su tapak. Trok lah malaikat bak kubu tanyoe. Nyang peurtama datang, yoh gohlom datang Mungkar Nangkir nakeuh malaikat Rumman. Kubot malaikat Rumman bak kubu tanyoe, geuyue tuléh ubena amal keubaikan dan amal keuburukan. Teunyata cuma seudikit leumbaran keubaikan kita di alam dunia, maka dikala tatuléh amal keuburukan leumbaran deumi leumbaran, leumbaran deumi leumbaran. Hana putôh-putôh dari umu balek hingga tawoe bak Allah. Bak watée nyan lam kubu taklik tamoe ba-e. Tapeugah bak Allah, "Ya Allah, neupuwoe lôn, ya Allah, u donya, sithon mantong, ya Allah, ban sithon lôn ibadah." Pajan mak hawa keu ibadah, óh watée ka maté. Abang lôn, ayah, mak, Imam Ghazali menggambarkan lam kitab Ayyuhal Walad, yang paling dekat lam kehidupan adalah kematian. Lagée toe mata putéh ngon mata itam, dub nan dekat deungon maté. Lôn tuan menyampaikan dakwah di depan droen siat treuk lakée idin jak woe keudeh u Pangwa, u Meureudu. Apakah benar sampai ke Pangwa? Tidak, yang pasti maté. Reuneuh neuwoe u rumoh neupet teungeut, program singoh beungoh intat dara barô, program singoh beungoh jak bak khanduri. Apakah benar sampai itu program? Tidak, yang pasti maté. Oleh karena demikian, mari sejenak watée tabayangkan posisi tuboh tanyoe di alam kubur. Mak, ayah, abang, adoe, óh watée meuninggai malaikat geucabot nyawöng tanyoe, roh tanyoe neupeuduek dua boh teumpat, roh nyang gét bak teumpat Illiyin, roh nyang hana gét lam Sijjin. Jasad teubaring di alam kubur. Lhée malam lam kubu, roh ilakée idin bak Allah, "Ya Allah, neupeuidin lôn, ya Allah, lôn jak kalon jasad lam kubu." Ibeudôh roh tanyoe ijak bak kubu, Malam keulhèe jasad teuéh lam kubu. Lam mata, lam idông geupeunyueng, babah kubul dubur, iteubiet nanoh ngon darah. Yoh i donya, iseumawé tuboh nyan lagak that. Yoh i donya, iseumawé ganteng that. Yoh i donya, iseumawé na pangkat jabatan, tapi malam keulhèe, lam babah, lam geupeunyueng, iteubiet nanoh ngon darah nyang meubèe khom. Malam keupeuet tuboh tanyoe mulai kumbong trok kala uleue jengki. Malam keutujoh roh tanyoe beureutôh, puap, pup, puap, pup, lagèe peureuséh kubeue nyang ka meuminggu-minggu lam laôt, lam krueng, tacukéh, puap, beureutôh, nyang keumeunan beureutôh tuboh tanyoe lam kubu. Malam keu-44 lam kubu, asoe ka meuapong-apong, meuapong-apong ipajoh lé ulat. Kubu tanyoe ka jeuet keu laôt darah, apui iteubiet tamong, iteubiet tamong. Bak malam nyan kheueh roh tanyoe meuhadab Allah, "Ya Allah, jasad lôn lam kubu, ya Allah, ka beureutôh. Kubu lôn, ya Allah, ka jeuet keu laôt darah, ya Allah. Tuboh lôn ipajoh lé ulat, ya Allah. Meunyeusal lôn, ya Allah. I donya tuboh nyoe hantom peunah jak beuet, ya Allah. I donya tuboh nyoe kikir meuseudeukah, ya Allah. Saboh treuk harapan lôn, ya Allah. Neupeuidhin lôn woe u donya siat, ya Allah. Lôn jak lakèe pahala bak aneuk nyang lôn keubah." Nyang keujeuet malam Jumat ulama peugah roh iwoe u rumoh. Geuwoe roh mak tanyoe, geuwoe roh ureueng chik tanyoe, tawoe singoh roh tanyoe u rumoh. Malam Jumat lheueh azan Maghrib, tadong bak pintoe rumoh, peue takheun, "Aneuk, aneuk, mak i luwa ngon ayah neuk. Takalon kubu mak neuk, takalon kubu ayah neuk. Mak ngon ayah neuk hana lam didikan agama jameun neuk, hana jak beuet neuk. Hana meuseudeukah neuk, kubu mak ka jeuet keu laôt darah neuk, harapan lôn bak kah ka meudoa keu lôn neuk." Cukôp seunang. Yoh ubit-ubit aneuk na tanyoe walidi inoe dayah. Aneuk tajok bak ayah di Jeunieb, tajok u Meudi Mesra, tajok u Kuta Krueng, tajok u blang-blah déh. Tawoe malam Jumat takalon aneuk teuh ngon peurumoh jih, ngon cucoe teuh. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin. Lheueh baca Yasin, Samadiyah, itahlil ulôn jaroe, "Ya Allah, neupeujeuet pahala Yasin lôn, ya Allah. Samadiyah lôn, ya Allah, keu seuneubong roh tuboh mak lôn ngon ayah lôn bak apui neuraka Droen, ya Allah. Neupeujeuet kubu ureueng nyan keubon syeuruga, bèk neupeujeuet lubang neuraka. Neupeungeuh kubu ureueng nyan bagaikan bulan purnama. Mak, ci seuôt, mak, roh droeneuh ikeue rumoh. Neudeungoe aneuk lagèe nyan imeudoa keu droeneuh, mak, seunang peue han, mak?" Seunang. Coba seubalek demikian. Aneuk nyang takeubah i donya uroe nyoe, bèk la'an dibaca Yasin, bèk la'an ditahlil, bèk la'an disamadiyah. Di seumayang Maghrib han item. Na seudeh teuh. Na seudeh teuh. Peue takheun aneuk? Sikureueng buleuen neuk gata mak kandong neuk. Mak peulahé gata tarohan nyawöng neuk. Han lahé gata normal, mak plah pruet mak deumi seulamat gata neuk. Beugitu trok uroe hana mak duek i rumoh, rata blang gob mak ateueh upah seumula neuk, mak mita péng keu kah ngon bloe susu kah neuk. Beugitu rayeuk gata mak intat gata sikula panyang tinggi trok u fakultas, tinggai seumayang mak neuk, tinggai puasa ayah ngon mak, tinggai jak beuet ayah ngon mak, bak hareukat uroe malam deumi kah neuk. Kupeugöt rumoh mangat kaduek bèk malèe ngon-ngon, kubloe keundaraan mangat kajak neuk, kupeusikula kah nak hebat neuk, nak na masa depan kah neuk, nak kaya, nak sukses kah neuk. Uroe nyoe hana mak peureulèe pangkat jabatan kah, hana mak butuh keumeuwahan kah, hana mak harab rumoh galak raya kah. Nyang mak peureulèe neuk, takirém sikrek doa neuk, mak ngon yah ka buhu lam laôt desya. Bak watèe nyan umi barô meunyeusal, "Ya Allah, pakon lôn i donya beu-o that jak beuet, ya Allah? Pakon i donya lôn beu-o meuseudeukah, ya Allah? Pakon i donya han lôn tem jok aneuk bak dayah, ya Allah?" Watèe nyan barô meunyeusal umi ureueng syik lôn seukalian. Nyang ka jeuet peusan lôn, mari sama-sama. Untông mantong geubri udép lé Allah. Cukôp jai syedara tanyoe nyang sigoe maén ngon tanyoe, sigoe duek ngon tanyoe, sigoe sikula ngon tanyoe, ka lumpah meuhadab Allah. Allah masih memberikan kesempatan kepada kita untuk kita perbaiki diri kita agar menjadi manusia yang lebih baik. Kapan berharganya kehidupan sesudah kematian? Yang kedua, wala qadra sihah illa ahlus saqami. Pajan meuyum sehat? Watée sakét. Pajan meuyum mata peungeuh? Watée kabor. Ka hana gét deuh lé, ya Allah. Adak mantong peungeuh mata lagée beureukan hawa lôn nak baca Quran. Ya Allah, adak mantong trang geupunyueng lagée beureukan hawa, ya Allah, lôn jak deungoe beuet. Pajan meuyum geupunyueng trang, óh watée ka klo. Jameun yoh trang tapeuklo-klo droe deuh. Peunguman. Malam nyoe di Seuneubok Seumawe na beuet Abati ka trok. Ban saboh gampông ideungoe ipat tawa kok jai tawa. Tapi ideungoe na ijak tan berarti klo. Watée ka klo, ya Allah, adak mantong peungeuh geupunyueng hawa lôn jak beuet, ya Allah, jak deungoe surah bak Walidi, ya Allah, tapi han jeuet jak lé ka malée lôn bak ka klo. Takot geupeugah jih meudeungoe nyoe, teuka klo, teuka klo, teuka klo, teuka klo. Óh watée peungeuh peuklo-klo dok, ya han ék ke, ya han ék ke. Bak peunguman jak beuet hana abéh ureuëng deuh deungoe, tapi bak peunguman cok bantuan, ya hana gét deungoe, gét geudeungoe. Beumeungom-ngom glah geupunyueng geuh. Peunguman, teungoh peunguman. Geutanyong sampoe rumoh, peue peugah meunasah. Ureuëng meuninggai sang bang kon. Meunyoe meuninggai raji'un ujong nyoe, wan ujong, deuh geudeungoe bantuan. Nyoe bak beuet tan soe deungoe, azan tan soe deungoe. Pajan meuyum sehat mak watée sa? Nyang keulhée, wala qadra syabab illa alal harami. Kapan berharganya masa muda? Óh watée ka umu 50, ka teuduek. Ya Allah. Adak meulampôh sawét nyang na i likot keudée beulimbang jameun. Hana lôn peubloe, ya Allah, ata geujok lé ureuëng syiek lôn. Teutuha meunoe, ya Allah, ka hana lôn jak keudroe glé, ijak gob-gob na hasé lôn peutik. Adak mantong blang hana kupeubloe jameun kuhura-hura. Teutuha meunoe na pat lôn cok hasé padé. Adak yoh muda jameun na lôn jak Kuta Krueng, na lôn jak blang blah deh. Alhamdulillah, ya Allah, teutuha meunoe ka hana meuraba-raba bak agama. Pajan meurasa meuyum, óh watée ka tu. Nyoe ho aneuëk muda, adoe-adoe lôn, abang lôn, bék lé peutheun ide bangai teuh uroe. Malam teubiet dukoh bak keudée kupi. Duek inan habéh rukok-rukok, jieb kupi, maén HP, woe poh 4 suboh. Trok rumoh éh meugroe-groe, beudôh poh 3 cot uroe, peugét HP, boh status, akan indah pada waktunya. Indah poh 3 beudôh éh. Calon-calon keuneuk peudeuk aneuëk gob mandum. Nyang ka deungoe beugét, gata ka deungoe beugét, dena haba-haba mangat. Abang demi kamu relakan. Geuntôt. Nyoe mak hi, nyoe pih hana mandum, tapi kan awak Seumawe, awak laén. Lôn woe dakwah, lôn poh 3 malam, mantong duek keudée kupi, mantong cang panah. HP balek mandum ulée, hana dimam saboh. Duek keudée kupi, ilôn meunyoe poh 2 poh 3 sering lôn piôh keudée Jeunieb. Ha, rata keudée, rata keudée kupi, baru na piôh-piôh sabe. Lancong. Beudôh, poh 3 cot uroe, poh 1 cot uroe, geuneuk hôi lé mak sigoe-goe. Ya adée padé, kabôh padé, tan pat lakée bantu. Inong agam saban uroe nyoe, saboh model ka uroe nyoe. Lagée jeuet ho gata nyang muda-muda, pajan meuyum masa muda, óh watée ka tuha. Nyang keu terakhir, wala qadral ghina illa ahlul fakir. Pajan meuyum kaya, óh watée ka meutumpok, ka ya Allah, dak mantong na péng lôn lagée beureukat, nyoe kon cot tun kubloe. Watée ka hana lé, óh watée taraheueng tan barang. Ya Allah, dak mantong na péng hawa lôn, ya Allah, neuk sie keureubeuen. Watée ka hana, óh watée na jameun, takheun bapak, lôn puroh droeneuh lam keulompok keureubeuen, bék roh lôn, ari peugah keudroe ju nan. Nyan, lagée tanyoe, nyoe dak mantong lôn lam jabatan murjih nyoe ka tapeuseuleusoe masalah nyoe mandum. Adak mantong lôn duek dewan ka tapeubeureh mandum, pajan teuh hana lé. Óh watée na seungab. Ka trok beugohlom. Nyang keujeuet ho nyang kaya-kaya bék sombong. Kaya siat ta Allah peuduek geucok pulang. Nyang lagak-lagak bék sok, lheueh sok prok lom. Mentang-mentang droe lagak meungon sabe-sabe lagak. Mentang-mentang seleb meungon sabe-sabe seleb. Mentang-mentang boneng sabe-sabe boneng. Nyang kaya ngon ureuëng kaya bék meunan. Hana soe kheun kaya tanpa ada si mis. Hana soe kheun putéh tanpa si itam. Hana soe kheun ganteng tanpa si jelek. Hana soe kheun uroe tanpa ma. Memang sudah diatur dalam hidup ini semua berbeda. Ada yang miskin, ada yang kaya, ada juga sederhana. Agar satu sama lain bisa saling membutuhkan, agar roda kehidupan bisa berputar berjalan, berputar berjalan. Miskin atau kaya, tinggi atau rendah, semuanya sama di hadapan Tuhannya. Saban tanyoe bak Allah mandum, bék sombong-sombong. Nan deungoe. Nyoe tanyoe teungku-teungku dayah watée ka jeuet kitab ka malem, bék sombong. Bék sang-sang tanyoe nyang teungku gob maoh mandum hanjeuet. Nyang ka jeuet-jeuet keu umi, kadang meunan mu jeuet keu umi walaupun umi kalsium. Hai wa buleuen jak beuet ka jeuet keu umi. Bék sombong-sombong, beuramah-ramah udeb. Tanyoe teungku-teungku nyoe bék ekstrim, beu es krim. Es krim leupie mameh. Nyoe muka ta teungku yo. Yo. Ureuëng nyoe lakée meu'ah, nyoe lôn peugah awak dayah, bak nyoe lôn peugah. Tameurumpok ngon ureuëng bangai, ka mangat meurumpok ureuëng bangai ngon ureuëng malem. Tatamong lagée dayah kupi, teungku-teungku, nyan han geungieng watée meughé man. Tapi meunyoe ureuëng gampông hék gurée, piôh gurée, neuduek gurée, oma ramah, walau ujong tanyoe bayeue Yasin treuk. Pi ramah dah, nyan leumoh teungku-teungku inoe bék meunan akai. Ka hék dah bacut, kée sakét ulée ka ku. Malah pada peugah panyang that, meusipak bola lagon droe, tapi payah peugah tanyoe. Hanjeuet ah, bék tambong-tambong. Mentang-mentang kita alim, nggak boleh. Syekh Bal'am bin Bahura dubna malem. Aneuk murid siribée po lawan, tapi akhir kehidupan piléh jieb minuman, geupoh aneuk miet geumeuzina. Bék sombong. Iblis, Azazil namanya. Dudoe karena congkak sombongnya dia guru para malaikat, tapi karena angkuh kesombongannya menjadi ablasa jeuet keu iblis. Nyang keujeuet bék sombong-sombong, nyoe lôn mohon. Ya, gurée-gurée lôn, teungku-teungku nyang ka bawoe gampông, nyang beuet glah lhée, glah peuet, bék gasa-gasa. Teungku, peusan lôn. Tanyoe maén ngon masyarakat, sipak bola beulagée bola sipak lam jaréng. Idrop bola lé jaréng. Tapi meunyoe bola neusipak u cong tembok, tiga neusipak, ibalah u bateuh nyoe. Hati-hati ya. Ha, nyoe peusan lôn, lôn meunan-meunan sagai. Tanyoe ureuëng beuet pasti muphom bahasa lôn nyan. Ha, nyoe lôn mohon, bék sombong. Nyang kaya beu lagée nyan cit. Bék sombong hanjeuet. Mandum nyang na bak tanyoe titipan Allah. Na muphom peue hana? Umi na muphom? Keusimpulan, lam rangka peringatan Maulid Nabi, khauri Maulid beu-ikhlas, khauri Maulid bék na ata hareuem, khauri Maulid bék na buet hareuem. Maulid cinta keu Nabi, jadikan Muhammad suri tauladan. Yang pertama, bék lé menzalimi binatang. Yang kedua, Muhammad memaafkan kesalahan sesama, maka tanyoe pun beulagée Nabi, beu-ék tapeumeu'ah sesama. Yang keulhée, Muhammad lahir mempersatukan umat. Mari kita bersatu di gampông Seuneubok Seumawe, adoe aduen beugét, pemuda ngon pemuda beugét, ureuëng tuha ngon tuha beugét, aneuk muda ngon tuha beusaléng mengerti. Yang keupeuet, Nabi mengangkat derajat wibawa perempuan, hebat kita perempuan berkat Rasul, maka perbanyakkan selawat ke Nabi, jeuet jeulamé teumuhai jaga syariat Nabi Muhammad. Yang kelima, Nabi membawa Islam sebagai agama. Nabi ka wafeuet, ada tugas paling besar sama-sama tajaga Islam, maka yang merasa droe na tulisan Islam bak KTP, beuterbebani diri untuk menjaga Islam itu. Jaga Islam, hana payah bloe mui jak pageue, hana payah glöng nyeurok peusit, jak beuet siminggu sigoe, insya Allah Islam terselamatkan. Amin ya rabbal. Ha, leubeh kureueng ka 2 jeuem 15 menit, nyang jeuet meudoa neubeuet jaroe, nyang han jeuet meudoa neupreh siat ateueh tajak woe. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان واحشرنا بالإيمان وأدخلنا الجنة مع الإيمان. اللهم اختم آجالنا يا الله بحسن الخاتمة ولا تختم علينا يا مولانا بسوء الخاتمة. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد. اللهم استر أمة سيدنا محمد. اللهم اجبر أمة سيدنا محمد ببركة مولد النبي صلى الله عليه وسلم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم تسليما كثيرا. والحمد لله رب العالمين. Umi bèk lé na neubeudôh mandum. Leubeh kureueng 2 jeuem leubeh, mak bahasa gasa, meusintop-sintop, meuseumpom-seumpom, lôn lakèe meu'ah ka neupeumeu'ah. Mak, faktor leulah pih nyoe, lôn jak dakwah mulai tanggai 8 buleuen 9 uroe nyan phon. Sambong-sambong, buta-buta, baru nyan singoh beungoh lheueh suboh beurangkat u Blang Pidie. Malam singoh i Blang Pidie. Jadi mak, doa keu lôn, beuseulamat bak lôn jak, lôn jak u gampông gob beuseuhat lagèe trok gampông droeneuh, seulamat lôn jak, seulamat lôn woe. Nyang keudua, lam dakwah na lucu, na lagu, nyan lagèe ureueng pajoh bu. Han teu'uet geupajoh bu tok meunyo hana kuah ngon keureupuk. Target bu, teuma mita teumon na teu'uet bu. Ilôn meunan cit. Target dakwah menyampaikan yang benar-benar, teuma peue-peue tahu bungong ini itu, nak lalée mata, nak mangat itamong pendengaran nyang laén. Nyang tameulakée bak Allah, lagée nyoe meusapat malam nyoe di meunasah nyoe, beumeunoe Allah peusapat tanyoe lam syurga bersama Rasulullah. Amin ya rabbal. Kalau ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Kalau ada umur kita panjang, ayo sama-sama kita gali sumur sendiri. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.